jing ƀing ta či dơ̆ng nao hơdră mơ̆ng tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Blung hlâo pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, laih kơkuh kơ abih bang sang Ơi Adai. Tơlơi khăp tơlơi pap Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt djru ƀing ta, abih bang mă bruă kơ asar ƀing ta. Sa rơkơm hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Hrơi anai, guah anai, jing kơ Ơi Adai pha ƀing ta hrơi hiam klă. Ƀing ta pơdơi amăng abih bang bruă kơ asar ƀing ta. Pioh kơ hrơi anai jơnum kơkuh pơpŭ. Tơlơi jơnum ƀing ta guah anai, hmâo dua hơdră, mrô sa tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Mrô dua, ngă kơphĕt ƀơ̆ng gŏp hiam klă. Rĭm blan sa wơ̆t ƀing ta ngă tơlơi anai čang hơdơr glaĭ Khua Yang Yêsu ƀing ta hmâo tŭ tơlơi tơnap tap, djai, laih hơdip glaĭ. Mông anai, ƀing ta mŭt nao hơdră mơ̆ng tơlơi jơnum rơkâo kơ abih bang sang Ơi Adai pŏk hră Adoh mrô 1. Ta adoh dua jơlan ƀing ta gŭ dơ̆ng. Ta adoh tui jơlan 2, jơlan 3, jơlan 3, jơlan 4. ƀing ta pơklă tơlơi đaŏ ƀing ta amăng klâo čô yang, Adai Ama, Ană, Yang Bơngăt Hiam. Ƀing ta pơklă amăng tơlơi phung ƀing djru đaŏ. Ƀing ta hrŏm hơbĭt. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai. Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing đaŏ amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta pơgop hơbĭt hăng ding kơna Ơi Adai. Pioh mông iâu laĭ, pŏk mông jơnum. Ƀing ta pơgop hơbĭt, kâo kơ ding kơna Ơi Adai. Ƀing ta rin pơgop hơbĭt, iâu laĭ Ơi Adai. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ih jing Ơi Adai kơ abih bang mơnuih mơnam lŏn tơnah. Ih jing Ơi Adai kơ ƀing Israel, Ơi Adai Abraham, Yakôb. Ih jing Ơi Adai kơ abih bang lŏn tơnah. Mơnah kơ ñĭ jŭ akŏ lŏn tơnah anai. Ih jing Ơi Adai lăp biă mă yơh, abih bang mơnuih kơkuh pơpŭ kơnơ̆ng hơjăn Ih đôč. Ƀu hmâo yang pơkŏn tah hloh kơ Ih dơ̆ng Ơi Adai ah. Hmâo lu yang, hmâo lu tơlơi đaŏ arăng kơkuh pơpŭ lŏn tơnah anai, anŭn jing kơkuh pơpŭ kơ yang sat Satan đôč. Samơ̆ gơmơi, ơ Khua Yang, bơni kơ Ih lu biă mă, Ih brơi gơmơi thâo, Ih jing Ơi Adai Abraham, Isak, Yakôb. Ơi Adai mơ̆ng đưm dih, ră anai nanao hlŏng lar. Ơi Adai hmâo tơlơi mơyang, Ơi Adai pô hrih pơjing lŏn tơnah adai tơnah. Ơi Adai pha brơi tơlơi hơdip. Djŏp mơta mơnơ̆ng mơ̆ng lŏn tơnah anai, angĭn gơmơi suă pran mơ̆ng Ih. Yang hrơi mơ̆ng Ih pơčrang bơngač. Ia hơjan mơ̆ng Ih pha brơi. Abih bang hlô mơnơ̆ng lŏn tơnah anai, leng kơ mơ̆ng Ih soh đôč hrih pơjing brơi. Wơ̆t ană mơnuih gơmơi Ih pô hrih pơjing. Ih hrih pơjing ană mơnuih gơmơi, Ih kiăng gơmơi gưt asăp, ngă tui tơlơi kiăng. Laih anŭn wai lăng dram gơnam Ih lŏn tơnah anai. Tơlơi Ih mĭn, tơlơi Ih kiăng hiam biă mă. Samơ̆ ơ Khua Yang Ơi Adai, Ih pap brơi gơmơi đa. Ih pioh ƀing gơmơi dŏ hơdip tơnah anai, kiăng gơmơi wai lăng dram gơnam lŏn tơnah anai. Wai lăng ană bă, wai lăng rơkơi, wai lăng bơnai. Wai lăng mơnơ̆ng hơget Ih hmâo hrih pơjing laih. Samơ̆ ană mơnuih gơmơi, wơ̆t ƀing gơmơi pô pơrăm pơrai dram gơnam Ih. Kyâo alai adơi ơi Ih hrih pơjing gơmơi koh lĕ abih. Gơnam Ih pioh hlô mơnơ̆ng rŏng ruăt čim brĭm gơmơi pơrai hĭ abih. Ƀing gơmơi jing mơnuih soh sat biă mă. Ơ Khua Yang, năng lăp yơh ƀing gơmơi nao war apui, lăp yơh gơmơi nao tơlơi tăm pah, năng lăp yơh gơmơi nao pơ anih grê Ih phat kơđi. Samơ̆ Ih khăp gơmơi prŏng, Ih pap gơmơi lu biă mă. Ih pơkiaŏ trŭn Yêsu Krist trŭn lŏn tơnah anai jing sa čô mơnuih. Mă drơi jăn mơnuih jing mơnuih. Tŭ tơnap tap, tŭ tơlơi ruă nuă, nao pơtô blang phaih tơlơi pơhiam kiăng thâo krăn Ih jing Ơi Adai pô hơdip, kiăng đaŏ kơ Ih lui yang sat. Samơ̆ lu mơnuih pơ̆ng pơdjai hĭ Ih pơ kyâo bơrkal. Samơ̆ klâo hrơi klâo mlam Ih dưi laih mơ̆ng tơlơi djai hơdip glaĭ nanao. Ih brơi tơlơi hơdip kơ hlơi pô đaŏ. Gơmơi mơak biă mă Ih hmâo pha brơi Yang Hiam Ih trŭn rai dơ̆ng, pơtô blang kơ ană Jrai gơmơi mlŭk gŭ biă mă. Ƀu hmâo hrăm hră lu, hmâo hrăm anih prŏng ôh. Kŏn hmâo tơlơi pơdrŏng sah lơi. Tui amăng lŏn čar Việt Nam, ƀing gơmơi jing mơnuih tuč lŏn tơnah. Ƀu hmâo pô yap, ƀu hmâo pô jŭ, ƀu hmâo pô gring, ƀu hmâo pô čong ba, ƀu hmâo pô ưu tiên gơmơi ôh. Samơ̆ Ơi Adai, Ih pha brơi tơlơi pơklaih Ih, ƀu hmâo pơkah ôh Yuan hăng Jrai. Hơnăn mơnơ̆ng, khô jing, abih bang dưi mă tŭ tơlơi pơklaih hơdip hlŏng lar. Haleluya, Khua Yang. Tơdah ană mơnuih mơi pha dram gơnam, arăng pha brơi ƀing pô pơkŏn hlâo. Ană Jrai gơmơi tơdơi anŭn đôč. Samơ̆ ơ Ama tơlơi pơklaih Ih pha brơi kơ gơmơi jing hmâo tơlơi pơklaih hrup mơ̆n. Bơni Ih Khua Yang, haleluya. Ƀơi hrơi mơguah anai ơ Ama, gơmơi thâo Ih jing Ơi Adai gơmơi. Gơmơi thâo gơmơi hơdip gah drơi jăn gah mơ̆ng Ih pha brơi, hơdip gah bơngăt mơ̆ng Ih pha brơi. Gơmơi pơƀut hĭ bơni jơnum rĭm boh plơi, rĭm boh tring, rĭm boh čar, rĭm boh anih, rĭm boh sang, rĭm boh tơpul, pơgop bĭt, lui hĭ bruă pơ̆k sang đang hma, lui hĭ jĕ bruă ngă hma, lui kơ sĭ mơnia drơi jăn, rai ƀut anih jơnum kơkuh pơpŭ adoh bơni kơ Ih Khua Yang. Ơ Ơi Adai, Ih pap brơi kâo đa. Kâo yơh jing sa čô mơnuih ngă bơrơngot Ih lu biă mă, hmâo tơlơi pơhiăp mơ̆ng pơmĭn bruă ngă ka tŭ djŏp ôh. Ih pap brơi kâo đa. Tơdah ayŏng adơi plơi pla Ih, ăt kăi mơ̆n, hơdip ka hiam ka klă tŭm ôh. Năng drah Yêsu, djai pơgop kar lơ̆m anai hĭ. Yap gơmơi tơpă yua gơmơi đaŏ, gưt kơ Ih. Kar Ih hmâo brơi tơpă hiam kơ Abraham yua ñu đaŏ gưt đôč. Ră anai ơ Khua Yang gơmơi dơ̆ng nao tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ kiăng adoh bơni. Ôl dreo hơ̆k mơak kơkuh pơpŭ Ih, Ih jing Ơi Adai lăp gơmơi ôl dreo hơ̆k mơak ngă pơư pơang anăn Ih ơ Khua Yang. Rơkâo Ih pha brơi tơlơi mơyun hiam Ih kơ rĭm čô hlơi pô nao pơjơnum rĭm anih phara phara phara, rĭm plơi phara phara, rĭm sang anŏ phara phara, ơ Khua Yang. Gơmơi kơnang Yang Hiam Ih git gai gơmơi ƀơi anih pơjơnum anai. Dŏ hrŏm pô wai lăng. Yua Ih črâo brơi laih nao ñu čih, ñu rŏk brơi tui hơdră anŭn djơ̆ tui hăng tơlơi Ih kiăng. Rĭm hơdră anŭn hmâo khul pô adoh gong bruă, hmâo tơlơi pơtô pơtlang tă tăn ƀơ̆ng gŏm ten. Abih bang hơdră anŭn rơkâo tơlơi mơyun hiam Ih pha brơi kơ rĭm čô gơmơi. Kiăng gơmơi mă tŭ tơlơi mơyun hiam Ih pô. Ơ Khua Yang, kâo jing sa čô mơnuih ƀu năng lăp ôh dŏ ƀơi kơnưl. Kâo ƀu năng lăp ôh dŏ pơ anăp ƀing đaŏ Ih. Kâo mơnuih du hloh, kâo mlŭk hloh, kâo mơnuih soh sat laih. Samơ̆ ơ Ama kơnang tơlơi pap Ih pha brơi. Wơ̆t iâu jao bruă. Kơnang Ih pha brơi tơlơi mơyang Ih kơ kâo mơ̆n kiăng kâo dưi ngă pơư anăn Ih, phai anăn Ih, rơruai anăn Ih, ƀơi rĭm guah anai. Ơ Ama Ih dŏ hơbĭt mơ̆n ƀing rĭm bruă ƀing gơmơi hmâo ngă guah anai. Ƀu hmâo pơư kơ hlơi ôh, pơư ang anăn Ih đôč ơ Khua Yang. Hmâo ayŏng adơi djuôm dăm ruă ƀu dưi truh rai, hmâo ƀing tha rơma ƀu truh rai ôh, kâo Ih pap kơ ñu dŏ hơbĭt ñu đa, djru ñu đa. Hmâo mơ̆n ayŏng adơi gơmơi, yua pran jua pơmă sua ngă khua ngă prŏng, mă sua ngă djă akŏ. Laih anŭn hmâo tơlơi kah pha phung kơnung djuai. Ƀu kiăng rai jơnum ôh pơ anih anai. Ñu jơnum phara sang, phara plơi, phara anih. Rơkâo Ih rơ̆u dưh pran jua ñu, kiăng kơ ñu lăi gŭ, lăi wơ̆t glaĭ pơgop bĕt. Pơgop bĭt amăng anăn sang jơnum, kiăng pơtô ană bă ñu lir pơgop. Rơkâo Ih tuh hlŭn hiam kơ abih bang tơlơi pơjơnum gơmơi mơguah anai. Gơmơi jao abih hơdră iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai rơkâo kơ pul hlăk ai hlăk krah pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai rơkâo kơ pul hlăk ai hlăk krah. Jơ̆ng kơ hlăk ai hlăk krah, jing tŏ tui pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč ƀing čơđai aneh, čơđai prŏng, pret rơmet. Tŏ tui amăng tơlơi pơyơr đĭ, tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Mông anai, rơkâo kơ ƀing čơđai anai, čơđai prŏng. Đĭ rai pơ anăp anai pơyơr đĭ, tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai, rơkâo kơ ƀing čơđai. anai, laih sang Ơi Adai la adih. Ta ƀuh, ta lăng, ană bă, čô čĕ ƀing ta, đĭ gah anăp, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ƀing ta čang rơmang biă mă, sa hrơi gah anăp. Ƀing gơñu či pơdơ̆ng, či pơjing sang Ơi Adai prŏng laih anŭn kơjăp lu hloh dơ̆ng. Mông anai, mông ƀing ta nao mơ̆ng tơlơi iâu laĭ. Rơkâo kơ sa čô ama tha sang yang djru bruă iâu laĭ pơala brơi amăng sang Ơi Adai ƀing ta. Mrô sa, iâu laĭ brơi ding kơna Ơi Adai. Mrô dua, iâu laĭ brơi jing kơnuk kơna wai lăng lŏn čar. Mrô klâo, iâu laĭ brơi sang Ơi Adai. Mrô pă, iâu laĭ brơi ƀing ruă duăm. Rơma, iâu laĭ brơi ƀing čuă ngui hăng čem rong ƀing đu đaŏ sang Ơi Adai anet. Mông anai ƀing ta pơgop hơbĭt hăng tha sang yang. Rơkâo kơ ơi Ưn đĭ gah anăp anai iâu laĭ pơala brơi sang Ơi Adai. Ƀing ta sa ai. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai. Pô bŏ tơlơi khăp, tơlơi pap, prŏng prin hăng ană mơnuih gơmơi. Pô hmâo tơlơi dưi abih bang lăp ƀing gơmơi pŭ, lăp ƀing gơmơi bơni, lăp ƀing gơmơi kơnang. Ơ Ama, ră anai kâo iâu laĭ pơala sang Ơi Adai gơmơi, ơ Ama. Blung hlâo, rơkâo Ih pap mơ̆n tơlơi tŭ wăt kâo, tơlơi soh kâo, wăt rĭm čô gơmơi. Mơ̆ng anai pơklŏn, boh nik sa blan rơgao, đa găn tơlơi gleh tơnap, đa bưp tơlơi mơak. Samơ̆ gơmơi bơni Ih nanao, Ih ƀu reh gơmơi ôh. Laih dơ̆ng ƀing gơmơi hmâo mơ̆n tơlơi hơdip kiăng kơ ngă tui djŏp mơta bruă Ih kiăng. Samơ̆ pran jua kiăng, drơi tŭ ăt dŏ soh pơ anăp Ih, đa tơlơi pơhiăp, đa bruă mă, đa tơlơi mĭn. Gơmơi ƀu thâo hiư̆m ngă ôh, ră anai gơmơi kơnơ̆ng čang năp anăp Ih, gơmơi thâo krăn kơnơ̆ng Ih đôč hmâo tơlơi khăp pap ană mơnuih gơmơi. Hlâo adih lu mơnuih năp anăp Ih, ƀu hmâo hlơi Ih puh đuaĭ ôh, Ih bŏ tơlơi pap, tơlơi khăp Ama. Ră anai ƀing gơmơi kar kaĭ mơ̆n, gơmơi kơnang kơ Ih pô djru gơmơi, kơjăp ƀing gơmơi anai pơ anăp, dôm tơlơi tŭ wăt, tơlơi soh rĭm čô gơmơi, rơkâo Ih pap brơi Ama. Ơ Ama, ră anai ƀing gơmơi sa pran sa jua, amăng tơlơi pơgop hrŏm hơbĭt, amăng tơlơi pioh mông iâu laĭ pơala anai. Blung hlâo kâo rơkâo Ih djru bĕ, ơ Khua Yang. Ƀing ding kơna Ơi Adai, ƀing djru bruă sang Ơi Adai amăng čar ta čơhnhao adih. Kiăng kơ thâo git gai, thâo wai lăng djơ̆ Ih kiăng, ơ Ama. Rơkâo Ih djru mơ̆n ƀing ding kơna wai lăng rĭm anih amăng čar Việt Nam gơmơi. Ơ Khua Yang, amăng anŭn, amăng čar Việt Nam gơmơi hmâo 54 kơnung djuai phara phara. Samơ̆ amăng anŭn lĕ, ơ Khua Yang, hmâo ƀing git gai, hmâo ƀing wai lăng. Gah kơnuk kơna, laih dơ̆ng bruă sang Adai, rĭm anŏ anih, Ih hmâo dưm dăp laih. Rơkâo Ih djru bĕ, kiăng kơ thâo git gai, thâo kơčĕ bruă, djŏp mơta bruă, ngă pơmơak kơ Ih. Kơnang kơ Ih pô djru, ơ Khua Yang. Ơ Ama, rơkâo Ih djru mơ̆n tơpul ding kơna git gai amăng bruă sang Adai klôm, gah miền Bắc, gah miền Nam kar kaĭ mơ̆n. Ơ Khua Yang, čang rơmang Ih yơh, pô hmâo tơlơi dưi djru ƀing gơñu, kiăng abih bang bruă ngă jing jơ̆ng, abih bang bruă ngă dưi kơjăp năp anăp, rơkâo Ih djru Ama. Ơ Ama, rơkâo Ih djru mơ̆n ding kơna wai lăng sang Adai. Plei Breng gơmơi Ih hmâo yua laih kơ ơi yă Misen. Djru ñu kiăng hmâo tơlơi kơjăp amăng tơlơi mĭn ñu, bruă mă ñu, laih anŭn djŏp mơta bruă thâo kơnang kơ Ih, djŏp mơta bruă Ih jao kiăng kơ ngă jing jơ̆ng soh sel. Laih anŭn tŏ tui dơ̆ng djru bruă ñu, ơ Khua Yang, Ih hmâo yua laih Ama Klian, Ama Daniel, čang kơ hmâo tơlơi kơjăp, pơrơkai mơ̆n Khua Yang. Ơ Ama, kâo rơkâo hĭ djru mơ̆n pô pơtô pơyơr amăng sang Adai gơmơi, Ih hmâo yua laih kơ ơi Lina, ơi Bưk, ơi Tuñ. Klâo čô Ih hmâo yua mơ̆ng hlâo adih ră anai. Thŭn ăt tha rơma laih. Samơ̆ pran jua ñu ăt gir, samơ̆ amăng bruă ñu lu tơdah ƀu hmâo Ih dŏ hrŏm, ƀu hmâo Ih djru kơ ñu, ƀu thâo jing jơ̆ng ôh. Ră anai kơnang kơ Ih pô djru kơ ñu, dŏ hrŏm hơbĭt kơ ñu, kiăng kơ abih bang bruă lu anŏ anih ñu nao, đa anŏ anih gleh tơnap, đa bưp, đa anŏ anih mơak. Abih bang bruă anŭn, kâo rơkâo Ih djru kơ ñu, dŏ hrŏm hơbĭt kơ ñu. Djru kơ abih bang bruă ngă, jing kơjăp tơnap tơnap pơrơkai mơ̆n Khua Yang. Ơ Ama, kâo rơkâo Ih djru mơ̆n amăng sang Adai gơmơi. Ih hmâo djru laih abih bang tơpul sang Adai gơmơi hmâo dưm dăp laih hrup hăng ƀing wai lăng čơđai. Ƀing wai lăng hlăk ai, ƀing wai lăng hlăk krah, ƀing wai lăng tha rơma. Đah rơkơi wơ̆t hăng ƀing wai lăng đah kơmơi kar kaĭ mơ̆n. Čang kơ kơjăp tơlơi pơgop. Čang djŏp mơta bruă ngă pơmơak kơ Ih. Thâo hmư̆ hiam, laih thâo pơčĕ bruă, amăng abih bang bruă ngă, klă djơ̆ tui Ih kiăng, ơ Khua Yang, kơnang kơ Ih pô djru. Rơkâo Ih djru mơ̆n, ơ Khua Yang Yêsu hơi. Pơanăp anai, ơ Khua Yang ah. Amăng tơlơi bruă mă, mơ̆ng anai pơklŏn, mơ̆ng blan rơma laih, hmâo laih, sang Adai, hmâo tŭ ư laih, hmâo pioh mông bơni hơơč Ih laih, hrup hăng sang Adai, anŏ anih plei Blang Sa, Blang Dua, plei Atŏng adih. Rơkâo djru, yua kơ ƀing gơñu phrâo, yua anai kơ tơdah lĕ ƀu hmâo Ih dŏ hrŏm hơbĭt, ƀu hmâo Ih brơi tơlơi rơgơi ƀing gơñu sĭt yơh tơlơi kơčĕ bruă, hmâo tơlơi tơnap biă mă mơ̆ng blung. Samơ̆ gơmơi đaŏ sĭt Ih, ƀuăn Ih ƀu rah gơmơi ôh. Ră anai rơkâo Ih djru ƀing gơñu. Dưm dăp bruă, djŏp mơta bruă, djơ̆ tui Ih kiăng. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih djru Ama. Ơ Ama, rơkâo Ih djru mơ̆n. Sang Adai gơmơi hmâo laih, guah anai hmâo klâo čô ră đĭ, hmâo tơlơi gleh tơnap amăng sang anŏ, hmâo tơlơi ruă duăm, hrup hăng plei Breng Sa gơmơi, wa ñu Grik, ăt hmâo tơlơi ruă ră anai. Laih hmâo mơ̆n kơ ană Yêk Khương, ăt hmâo tơlơi ruă, plei Breng Sa mơ̆n. Rơkâo Ih dŏ hrŏm kơ ñu, alum kơ ñu, djru kơ ñu. Laih dơ̆ng hmâo mơ̆n ƀơi Breng Dua ñu hmâo yă Păm tui hăng ama Hơtring ñu pơthâo. Ăt đih sang ia jrao ră anai rơkâo Ih dŏ hrŏm, alum kơ ñu, djru kơ ñu, thâo kơnang Ih, thâo jao kơ Ih, yua tơlơi hiăp Ih hmâo čih rơđah mă. Brơi kơ jao abih bang tơlơi bơngơ̆t rŭng răng kơ Ih, Ih dŏ lăng čang djru nao ƀing gơmơi yơh. Ơ Ama, tơlơi anŭn Ih sa tơlơi yom biă mă, lu wơ̆t ană mơnuih gơmơi tơlơi gleh tơnap tap, tơlơi ruă duăm, tơlơi hơning rơngot, đa ka jao kơ Ih ôh. Đa ka kơnang sĭt Ih ôh. Ơ Ama, pap brơi Ama. Djru rĭm čô, čang hơdơr hiăp anai ơ Ama. Ơ Khua Yang, kâo rơkâo djru mơ̆n, ơ Khua Yang, pơanăp anai. Lu anŏ anih hmâo prăp pre laih, mơ̆ng anai pơklŏn hmâo rơbat laih, čuă ngui anŏ anih ƀing sang Adai dŏ anai, dŏ kơƀah lu mơta, ơ Khua Yang, mơ̆ng anai pơklŏn, ơ Khua Yang Ih hmâo djru rĭm plơi hmâo jao bruă laih, kiăng ƀing gơñu nao čuă ngui, laih kiăng ƀing gơñu nao alum, kiăng ƀing gơñu nao pơhrăm, kiăng abih bang bruă sang Adai hmâo jao anŭn, čang kơ dưi ngă pơgiŏng, laih dơ̆ng hmâo tơlơi kơjăp nao pơanăp, rơkâo Ih djru ơ Khua Yang. Ơ Ama, rơkâo Ih djru mơ̆n, kơ đa ruă duăm, đa sang jrao ră anai, đa dŏ pơ plơi, dŏ pơ sang kar kaĭ mơ̆n rơkâo Ih alum kơ ñu ơ Ama. Rơkâo Ih djru mơ̆n, tơlơi hơdip ƀing djru đaŏ ră anai, hlăk ai, hlăk krah, wơ̆t hăng ƀing tha, hmâo mơ̆n đa tơdu, đa kơdŭn pơklŏn, ƀiă mơnuih sung nao pơanăp, rơkâo Ih kơjăp glaĭ bĕ, rơkâo pơdưh glaĭ bĕ, đa hơdip tui pô kiăng đeh sa rơmah, đa lăng mơnơ̆ng thâo ƀuh, ơ Khua Yang ƀu pơmĭn ôh, gah bơngăt ring dơi. Ơ Ơi Adai, Gơmơi ƀuh glaĭ ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ lu tui. Ơ Khua Yang, bah nik ñu ƀing hlăk krah hlăk ai yơh. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih kơjăp brơi ƀing gơñu yơh. Yua kơ ƀing gơñu yơh jing tơmeh sang Adai. Ơ Khua Yang, tơdah gơñu ƀu kơjăp ôh, hiư̆m sang Adai ñu kơjăp, dưi kơjăp lĕ. Ơ Ama, rơkâo Ih djru, rơkâo Ih kơjăp glaĭ bĕ, rơbưh glaĭ bĕ, đa kơƀah tơlơi hrăm adoh, đa kơƀah tơlơi pioh mông iâu laĭ, đa kơƀah tơlơi jơnum. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih pap brơi abih bang. Ră anai kơnang kơ Ih pô djru amăng abih bang bruă sang Adai gơmơi, anai pơanăp kiăng kơ hmâo tơlơi kơjăp, djŏp mơta bruă ngă pơmơak kơ Ih. Djŏp mơta bruă ngă dưi jing kơjăp, gơmơi kơnang kơ Ih, pơdjru gơmơi, gơmơi ană mơnuih, gơmơi ƀu dưi sa mơta hơget hơget ôh, kơnang tơlơi dưi mơyang Ih, tơlơi khăp pap Ih, laih rơkâo Ih djru dŏ hrŏm gơmơi, git gai tơlơi hơdip rĭm čô, kiăng kơ hmâo tơlơi hơdip klă djơ̆ tui Ih kiăng, kiăng hing ang anăn Ih Ama. Kơnang kơ Ih pơdjru gơmơi, ơ Khua Yang. Ră anai, iâu laĭ, ƀing gơmơi ha pran ha jua, tŭm tơlơi iâu laĭ, tăp năng ka tŭm ôh. Kơnang kơ Ih yơh pô iâu laĭ pơala tŭm num rơ̆k ƀing gơmơi. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih djru gơmơi Ama, kâo bơni hơơč Ih, kâo rơkâo iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tŏ tui jing hơdră ƀing ta pơpŭ kơ Ơi Adai hăng dram gơnam. Rơkâo kơ pă čô tha sang yang djru bruă. Rơkâo kơ amĭ Đan, amĭ Yă Duyên. Laih anŭn jing kơ ama Bưk, ama Ngŏk. Mă gơnam pơyơr. Ƀing ta hrŏm hơbĭt lơ̆k amăng hră Adoh mrô 132. Ta adoh, ƀing ayŏng adơi ta rai dŏ pă, ta pơdơi dŏ ñu. Ơ Khua Yang kâo. Mông anai rơkâo kơ pô čih sang Ơi Adai iâu laĭ pơyơr đĭ jing kơ gơnam jing trăk ƀing ta hmâo pơyơr laih. Sa dua dơ̆ng iâu laĭ pơyơr đĭ jing kơdai braih ƀing ta hmâo pơyơr laih sa thŭn 2024 anai. Ơi Adai Ama Khua Yang, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ hăng bơni hơơč kơ Ih. Yua kơ Ih jing Ơi Adai Yang, Pô brơi tơlơi hơdip ană mơnuih mơnam ƀing gơmơi. Brơi angin să jua, ia hơjan, ană mơnuih gơmơi dưi hơdip. Ơ Khua Yang, hloh anŭn dơ̆ng gơmơi bơni Ih brơi trŭn Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist. Hmâo trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai hrih jăn mơnuih. Laih anŭn djai ƀơi kơyâo bơrơkal, mơ̆ng tơlơi djai anŭn song mă ană mơnuih mơnam ƀing gơmơi. Ră anai gơmơi jing ană bă Ih, gơmơi bŏ hăng tơlơi hơ̆k mơak, gơmơi bơni Ih Khua Yang. Mơguah anai mơnit mông yom pơphan anai jing ƀing ană bă Ih. Ih hmâo djru laih ƀing gơmơi dưi hơdip găn amăng sa hrơi kơm phrâo rơgao. Amăng tơlơi wih wăng mă bruă gah asar đeh ƀing gơmơi, su suaih dah sem jên kăk prăk maih, kiăng kơ čem drơi jăn asar đeh ƀing gơmơi. Amăng anŭn gơmơi gưt asăp Ih, ơ Khua Yang, gơmơi pơyơr kiăng hơdơr bơni kơ Ih, hơget Ih hmâo djru laih ƀing gơmơi. Ƀing ană bă Ih pơyơr sa črăn pluh kơ Ih, ƀing ană bă Ih pơyơr kiaŏ tui hăng pran jua gơ̆ khăp. Pơyơr tơlơi hơdip, pơyơr adai braih, ơ Khua Yang. Amăng mông anai jing ană bă Ih hmâo pơyơr adai braih jing 107 ƀâo, amăng anŭn hmâo păn čô pơyơr dua ƀâo, laih anŭn sa čô pơyơr pă ƀâo. Rơkâo tơlơi dưi seh mơyang, brơi tơlơi mơyŭn hiam kơ ƀing ană bă Ih khăp hmâo pơyơr kơ Ih laih Khua Yang. Kiăng Ih brơi tơlơi rơnŭk rơnua amăng tơlơi hơdip tơkrah sang anŏ, ơ Khua Yang. Yua kơ dôm hră tơlơi pơhiăp Ih hmâo čih rơđah rơđong, tơdah ƀing gơmơi pơyơr sa črăn pluh, laih anŭn Ih či tuh tơlơi mơyŭn hiam kơ ƀing sang anŏ kơ pô anŭn. Hiam tŏng tơlơi drơi jăn, thâo dah wih wăng mă bruă đĭ kơyar Khua Yang. Anai jing tơlơi pơhiăp Ih hmâo ƀuăn Khua Yang. Mông anai Khua Yang, kâo kơnơ̆ng pơyơr đĭ gơnam anai kơ Ih, čang rơmang Ih pô yua gơnam ƀing ană bă Ih hmâo pơyơr anai, čang kơ gơmơi yua djơ̆ tui hăng hơdră tơlơi Ih kiăng kơ bruă Ih, kiăng kơ sang Adai Ih đĭ kơyar tui kơ prŏng amăng tơlơi hơdip gah asar đeh wơ̆t gah bơngăt mơyang rơkă mơ̆n mă. Kâo jao pơyơr tơlơi kwưh rơkâo iâu laĭ anai ƀơi tơngan Ih pô mông anai. Bơni Ih, iâu laĭ anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Lŏ ƀing ta hmư̆ ding kơna Ơi Adai pơtô tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ƀing ta či pioh tơlơi adoh dŏ sa mrô dơ̆ng kơ pôl hrăl tha pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai mơ̆ng tơlơi adoh kơ pôl tha hrăl. Mông anai ƀing ta hmư̆ boh pơhiăp Ơi Adai. Rơkâo kơ sang Ơi Adai ƀing ta hăng tơlơi pŭ boh pơhiăp ƀing ta gŭ dơ̆ng. Čơ kơ ding kơna Ơi Adai, wai lăng sang Ơi Adai, laih anŭn pơpha boh pơhiăp Ơi Adai mơguah anai. Ƀing ta tơdơ̆ng hmư̆ kâo đŏk hiăp Ơi Adai amăng hră Rôm črăn 12, ta či đŏk hrŏm pĭt črăn phŭn kơ ƀing ta hmâo čih laih. Rôm črăn 12, lăn 1, lăn 2, kâo đŏk ƀing ta giŏng anŭn ta đŏk črăn phŭn. Tơlơi hơdip phrâo amăng Krist. Anŭn yơh, ơ adơi ayŏng, yua kơ tơlơi pap Ơi Adai, kâo pơđur ƀing gih, pơyơr bĕ drơi jăn ƀing gih jing mơnơ̆ng ngă yang dŏ hơdip, rơgoh hiam, laih anŭn pơmơak kơ Ơi Adai. Anŭn jing tơlơi kơkuh pơpŭ găl djơ̆ kơ ƀing gih. Anăm hlao tui rơnŭk anai ôh, samơ̆ brơi Ơi Adai pơplih hĭ bĕ tơlơi hơdip ƀing gih yua mơ̆ng tơlơi Ñu pơphrâo glaĭ jua pơmĭn ƀing gih, kiăng kơ ƀing gih dưi thâo hơget jing tơlơi Ơi Adai kiăng, hơget ngă pơmơak kơ Ñu, laih anŭn hơget jing klă tum. Ƀing ta đŏk hrŏm črăn phŭn dua wơ̆t, giŏng anŭn ta đŏk črăn pơhiăp Ơi Adai. Sa, dua. Anăm hlao tui rơnŭk anai ôh, samơ̆ brơi Ơi Adai pơplih hĭ bĕ tơlơi hơdip ƀing gih, yua mơ̆ng tơlơi Ñu phrâo glaĭ jua pơmĭn ƀing gih, kiăng kơ ƀing gih dưi thâo hơget tơlơi Ơi Adai kiăng, hơget ngă pơmơak kơ Ñu, laih anŭn hơget jing klă tum. Sa wơ̆t dơ̆ng. Anăm hlao tui rơnŭk anai ôh, samơ̆ brơi Ơi Adai pơplih hĭ bĕ tơlơi hơdip ƀing gih, yua mơ̆ng tơlơi Ñu pơphrâo glaĭ jua pơmĭn ƀing gih, kiăng kơ ƀing gih dưi thâo hơget jing Ơi Adai kiăng, hơget ngă pơmơak kơ Ñu, hơget jing klă tum. Hră Rôm črăn 12, jơlan 2, ƀing ta pioh mơ̆ng laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai, mông anai jing mông yom pơphan, gơmơi kiăng hmư̆ hiăp Ih. Ơ Ama, Ih pơdŏp hĭ kâo bĕ. Kâo jing mơnuih ƀu năng lăp ôh pơtô blang pơhaih tơlơi pơhiăp Ih. Samơ̆ brơi Ih pơtô bĕ kơ kâo, laih pơtô brơi kơ rĭm čô gơmơi, kiăng kơ gơmơi hmư̆ thâo đah hluh tơlơi Ih kiăng. Ƀing gơmơi jing amĭ jing ama, kiăng pơtô ană bă gơmơi hiư̆m pă geh găl djơ̆. Hră anai kiăng kơ gơmơi thâo ƀuh tơlơi yom hơgŏm Ih pha brơi rĭm čô gơmơi. Rơkâo Ih dŏ hrŏm hăng kâo laih rĭm čô gơmơi. Gơmơi bơni kơ Ih, iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơber. Blung hlâo kơkuh kơ Yang Prŏng Prin, thâo khăp thâo pap kơ ƀing ta rĭm hrơi. Ñu hmâo pha brơi tơlơi hơdip nanao hlŏng lar kơ ƀing ta. Ơi Adai dŏ amăng adai adih. Ơi Adai pơkiaŏ rai Yêsu trŭn tơnah dŏ tơnah anai 33 thŭn. Abih bruă giŏng laih. Yêsu đĭ glaĭ pơ adai adih. Nao prăp met kơ ƀing ta, sa boh anih dŏ. Čang jai dŏ prăp met laih, ñu pơkiaŏ rai Yang Bơngăt Hiam trŭn rai ƀing ta dơ̆ng. Dŏ hrŏm ƀing ta nanao. Tơl Yang Yêsu trŭn rai tal dua. Ba ƀing ta nao dŏ plei hiam. Ta dŏ tơnah anai čang jai đôč, hrup hăng tuai. Bat amăng krah lan Israel biă mơ̆ng čar Êjip, či nao pơ čar Kanaan. Hlăk krah lan. Ƀing ta rơbat či nao plei hiam, dŏ plah wah đôč, ka truh pơ anih pơkă kar hăng ƀing Israel dŏ ƀơi trun har đôč. Yua anŭn yơh hrơi anai, ƀing ta thâo krăn ƀing ta dŏ čang rơmang či nao plei hiam. Yua anŭn ta gir lui hĭ bruă pơ̆k sang đang hmua ƀing ta rai jơnum kơkuh pơpŭ anai. Ta bơni kơ Ơi Adai hmâo gring čông ƀing ta. Djă kơ̆ng rơ̆ng jăp ƀing ta rai jơnum kơkuh pơpŭ. Yang sat ƀu brơi ôh ƀing ta jơnum kơkuh pơpŭ kơ ñu. Yang sat kiăng ƀing ta pơdơi phara sang phara jơnum mơ̆ng pô ta kiăng. Anŭn yang sat ñu pơčơlah. Samơ̆ ta bơni kơ Ơi Adai, Ơi Adai hmâo pha brơi ƀing ta thâo pơgop rơnŏm. Kơkuh kơ abih bang ƀing ding kơna dŏ ataih hơjĕ, anai jơnum hơbĭt trực tuyến online. Kơkuh kơ abih bang ƀing rai jơnum pơ anih sang jơnum plei Breng anai. Mông anai ta pioh ƀiă mông kiăng kơ hrăm boh hiăp Ơi Adai amăng hră Rôm črăn 12, lăn 1, lăn 2, laih lu hră pơkŏn dơ̆ng ta či đŏk. Akŏ ñu pơtô ană bă tui Khua Yang kiăng. Yua kơ hơdră mơ̆ng phŭn bruă đei lĕ klôm, Yuan lĕ tổng liên hội, brơi rai hrơi tơlơi pơhiam amăng hrơkŏm tal dua. Hrơi ƀing čơđai tơlơi pơhiam. Yua anŭn hrơi anai ƀing ta hrăm pơtô ƀing ană bă tui Ơi Adai kiăng. Pơtô hiư̆m pă tui hăng Khua Yang kiăng. Gleh biă mă. Ană mơnuih ƀing ta hmâo lu hơdră phara phara pơtô ană bă ƀing ta. Hmâo sa čô ñu laĭ: Hiam biă. Ñu ơi Mơsen, kâo hmâo sa čô ană dăm. Kâo khut khat, ƀu brơi ană kâo, ƀu anih sang yă ñu ôh, ƀu sĭ đang gơyut gơyâo ñu ôh. Pô anai khăp kơ ană mrô sa hiam biă mă. Ană anŭn ƀu brơi tơbiă đih sang amĭ, sang ơi yă ñu ôh. Djơ̆ ơi yă ñu pơtô tơlơi sat ôh. Samơ̆ nao sang ơi yă, đơi yă ƀu eng ôh ană ñu laih gơyut ñu nao ngui kơ ba ană tơlơi răm. Samơ̆ pô ană anai nao bộ đội laih. Hmâo lu ƀing jing amĭ ama pơtô phara phara ană bă ñu. Kiăng kơ hiam sel đôč. Bơni kơ ƀing jing amĭ ama thâo khăp ană bă. Hmâo dua klâo čô ră ană ñu wai nanao. Tơbiă đơ̆ng sang kă lăng mông. Mông mă ƀu ƀuh tui nao mơtam. Samơ̆ hmâo ƀing ană pơtô ană bă klaih rơngai mơ̆ng ană pô kiăng. Hmâo sa phrâo anai, ƀing tha siang, hmâo ƀing đaŏ ta pap. Ơ, yă anih, wa, ană ih anŭn, abih ƀu rai jơnum ôh hrăm adoh čơđai anŭn. Ƀing bơni kơ ƀing nai čơđai rơgơi biă mă. Ñu tơlăng sŭ. Ană bă ƀu ƀuh ñu nao bưp amĭ ama ñu mơtam tơña laĭ pơthâo. Anŭn jing nai khăp ƀing čơđai, khăp ngă mơnuih tong ten. Laĭ thâo amĭ ñu, ană ih ƀu ƀuh hrăm adoh ôh lah. Ană ih ƀu hmâo jơnum ôh. Amĭ ñu laĭ hiư̆m pă. Lui mơai ñu, tơguan ñu hlĕk krah mơi. Hlak čô čơđai anai ƀu kiăng pơtô pơdah ƀuah ôh, hmâo tơguan hlak krah mơi. Phŭn lê kram mơ̆ng ñu dŏ bŭng, dŏ mơta. Mă ñu wĕ, truh ñu tha ñu wĕ nanao hơwơi. Phŭn lê, phŭn kram, tơ ñu dŏ kơ yŭ phŭn kyâo. Phŭn kyâo tơpă, ñu đĭ tơpă. Phŭn kyâo wĕ ñu wĕ. Anai yơh jing amĭ ñu anai hiư̆m pă phương pháp tơlơi hơdră ñu pơtô ană bă ñu. Ƀu thâo ôh ñu đai ai rơngai ñu ngă. Ană ñu djŭp hŏt laih. 12 thŭn. Ha, 11 thŭn kâo wơr bĭt laih mơ̆n. Ană ñu djŭp hŏt laih. Ană ñu mơñum pai laih. Ñu nik ôh, ñu lĕ pioh ñu hlăk krah mơ̆. Anai jing amĭ ñu hmâo hơdră rơgơi hloh kơ Ơi Adai dơ̆ng. Pơtô hiư̆m pă. Amĭ jing cô, ama jing thầy, ơi yă jing giáo sư. Amĭ ama jing nai pơtô ană bă. Sang hră hrăm pơ ta anai kâo mơak mă kơ tring plơi Breng ƀing ta, lĕ Ia Dêr ƀing ta. Lu mơnuih kâo kĭ wai hră ñu nao hrăm đại học pơ Quy Nhơn. Kiăng kơ mơ̆ng hră Quy Nhơn dih, tŭ jum ñu dŏ amăng sang jơnum wai lăng tơlơi đaŏ ñu. Ƀing amĭ ama rơgơi. Kâo kĭ wai hră lu biă mă. Kâo xác nhận kơ lĕ anai jing ƀing đaŏ sa Ơi Adai tring Ia Dêr plơi Breng. Ñu nao hrăm pơ sang đại học pơ Quy Nhơn, Đà Nẵng, Huế. Rơkâo gih djru gum ñu amăng tơlơi đaŏ. Tui duah jĕ Ơi Adai hiam. Tui anŭn hiam. Kâo tơña blah ƀing ñu, lu ƀing ñu nao hrăm ngă anai. Tơ ƀing čơđai mầm non. Mầm tăm mầm. Bŭng da. Bŭng phrâo bluh. Čơđai phrâo prŏng. Ñu ngă anai kiăng pơtô brơi ƀing čơđai anet. Yua kơ lŏn čar abih bang lŏn tơnah anai khŏm tuh yuh nao pŏk sang hră kơ ƀing čơđai. Tơdah ih ƀu hrăm ôh čơđai truh prŏng. Kâo nao hrăm lớp 1, rơnŭk kâo anai. Lớp 1, hrăm lớp 1. 12 thŭn kâo hrăm lớp 1. Năm 65, kâo hrăm anih sa. Yua rơnŭk mơi anŭn thâo lĕ đưm dih. Blah wang. Mơ̆ng thŭn 60, kâo đăng ký nao hrăm sang hră pơ Phu Nhơn dih. Amĭ kâo lông lăng kâo. Ơ, ih nao, ih tŭ ư mơ̆n arăng taih. Yua đưm nao taih arăng tĭt. Kâo huĭ bral ƀu khĭn nao hrăm ôh. Ơ taih. Hơtaih mơ̆n, pĕ kâo dôm, kiăng 10 kơsô̆ mơ̆. Pĕ tơkai nao sang hră. Samơ̆ kâo ƀu nao ôh. Huĭ arăng taih. Tơl kâo 12 thŭn nao hrăm glaĭ anih sa dơ̆ng. Samơ̆ rơnŭk anai, 5 thŭn, 4 thŭn, ƀĭt nao sang hră hrăm laih. Arăng pơtô juăt ñu mơ̆ng muai. Čô kâo mơmuai anet đôč. Hiăp Yuan klĕk klăk. Kâo tơ̆ng thâo ñu anai. Yua hơget? Yua kơ grai ta ƀu gleh hrăm ôh, ta thâo pô ta weh. Amĭ ama rĭm hrơi. Samơ̆ brơi ñu hiăp Yuan, ƀu mơ̆n ñu kâo anih 12, pap ñu. 12 thŭn hiăp Yuan kĕ kơ̆ mơ̆n. 15, 16, 18 thŭn hiăp truh kơ anai rơka thâo mơ̆n. Mơmuai anai nao rĕč hiăp Yuan, thâo Yuan dŏ hling hlang mơ̆n. Ƀing čơđai ră anai thâo Yuan lu čăt. Yua hơget? Ñu pơtăp mơ̆ng muai. Ană mơ̆n ană čô ƀing ta dŏ pơ čar Mi. Lu mơnuih ƀu thâo grai ôh, thâo Mi. Ih hiăp mui, ƀu mui ñu gleh, ih hiăp grai ta mui đôč. Yua ta ƀu juăt đôč. Yua anŭn anai, ƀing ta hiư̆m pă, jing anai, jing cô, jing thầy, pơtô ană bă ta mơ̆ng muai. Pơtô tơlơi hơget weh? Ƀing Israel tơbiă mơ̆ng čar Êjip nao čar Kanaan ƀu hmâo trường mẫu giáo ôh. Hmâo trường mầm non ôh. Hmâo sang hră lớp 1, lớp 2, tiểu học, trung học ôh. Ƀing gơñu hrăm boh hiăp Ơi Adai đôč. Samơ̆ rơgơi hloh kơ abih lŏn tơnah anai. Ƀu hmâo hlơi hloh Israel ôh. Dŏ čar Mi hloh čar Mi, dŏ čar Prăng hloh čar Prăng, dŏ čar Đức hloh čar Đức, dŏ Liên Xô hloh Liên Xô. Ngă kinh tế, ngă hơget hloh hloh sa đôč, hơget. Hmâo Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt brơi tơlơi rơgơi ñu. Ñu hrăm sa, ñu thâo dua, hrăm dua, ñu thâo rơma, yua kơ Yang dŏ hrŏm hơbĭt. Ƀing ta pơtô ană bă ta hơget? Pơtô hiam mă. Tui Khua Yang kiăng. Kâo lăng ƀing ta mă hră Rôm. Črăn 5. Lăn 5 truh lăn 8. Ñu čih tui anai. Sĭt yơh, hlơi pô tui hluai mơnuih asar, tơlơi pơmĭn ñu dŏ gưt gah mơnuih asar anai kiăng. Samơ̆ hlơi pô ñu tui gưt, hlơi pô ñu tui hluai gah Yang Bơngăt, tơlơi pơmĭn ñu dŏ gưt gah Yang Bơngăt kiăng. Pơtô ñu hmâo dua. Ih pơtô ñu tui gah asar, ñu či ngă tui asar. Ih pơtô gah bơngăt, ñu tui gah bơngăt. Tơlơi pơmĭn dŏ gưt gah asar anai, gơñu ba truh tơlơi djai. Ta pơtô ñu gah asar, ñu ba tơlơi djai. Kơ ñu laĭ dơ̆ng. Samơ̆ tơlơi pơmĭn dŏ gưt kơ Yang Bơngăt, ñu ba kơ tơlơi hơdip hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Tơdah pơtô ñu gah bơngăt, gah tơlơi đaŏ, ñu či hmâo tơlơi hơdip hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Lăng 7 ñu laĭ, tui anŭn, hlơi pô gưt gưt hăng asar anai, ñu jing ruah ayăt hăng Ơi Adai. Ih pơtô kơnơ̆ng kơ gơnam gah lŏn tơnah anai đôč, ñu jing tui lŏn tơnah anai kiăng, jing ruah ayăt hăng Ơi Adai. Ơi Adai yua kơ ñu ƀu tui gưt kơ tơlơi juăt Ơi Adai ôh. Ñu ƀu tui gưt ôh. Tui anŭn hlơi pô dŏ gưt mơnuih asar anai, ñu ƀu thâo ngă pơmơak Ơi Adai ôh. Hlơi pô ñu hơdip tui asar anai, ñu ƀu dưi mơak Ơi Adai ôh. Hră Rôm črăn 8 lăn 5 truh lăn 8. Kâo rơ̆k ƀing ta dơ̆ng amăng hră 1 Pêtrôs črăn 2 lăn 1 lăn 2. 1 Pêtrôs črăn 2 lăn 1 lăn 2. Lăn 11, 12. 1 Pêtrôs črăn 2, lăn 11, 12. Ơ adơi ayŏng, ƀing gih jing kar hăng tuai, laih anŭn dŏ hơdip đŏm lŏn tơnah anai đôč. Anŭn yơh rơkâo kơ kwưh ƀing gih, anăm ƀing gih ngă tui khul tơlơi drơi jăn amuaih tluh ôh. Yua kơ khul tơlơi anŭn pơblah glaĭ hăng bơngăt ƀing gih. Hlơi pô ñu ngă tui hăng tơlơi ñu amuaih, tơlơi ñu kiăng, jing pơblah glaĭ bơngăt pô ta. Ih jing thơi, jing kô, amĭ ama, răng mă bĕ, ih pơtô ñu gah mơnuih asar anai. Kơ ta čơhăm. Brơi ƀing gih dŏ dŏng ƀơ̆ng huă hiam tŏng krah ƀing ƀu đaŏ, kiăng kơ tơdah gơñu pơčŭt kơ ƀing gih jing ƀing mơnuih ngă sat, gơñu či ƀuh khul bruă hiam ƀing gih, laih anŭn bơni hơơč kơ Ơi Adai, tơl hrơi Ñu či rai kiăng phat kơđi. Ơi Adai kiăng kơ kâo rĭm čô ƀing ta dŏ hơdip ƀơ̆ng huă hiam, tơ̆ng krah ƀing mơnuih lŏn tơnah kơnăm mơmŏt, mơnuih ka đaŏ. Wơ̆t dah ñu yap ƀing ta lŏn anai lŏn adih, samơ̆ ñu ƀuh bruă ta hiam, hrơi Ơi Adai či phat kơđi, ñu či bơni kơ Ơi Adai. Ñu či mă tŭ tơlơi pơklaih, tơlơi hơdip hlŏng. 1 Pêtrôs črăn 3 lăn 2 lăn 4. 1 Pêtrôs črăn 3 lăn 2 truh lăn 4. Yua kơ gơñu ƀuh ƀing gih dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă hiam, laih anŭn thâo huĭ pơpŭ, ƀu yom ôh kơ ƀing gih yua mơnơ̆ng pơhrôp drơi jăn kiăng kơ hiam rŏ, kar hăng pañ ƀŭk, uih ƀŭk, ƀôdah buh ñŭ mah, ƀôdah min kơ sum ao. Samơ̆ brơi kơ ƀing gih jing hiam rŏ, mơnuih gah lăm pran jua thâo luă gŭ, thâo dŏ hơđơ̆ng jing sa tơlơi hiam rŏ. Ƀu thâo rơngiă ôh tơlơi hiam rŏ anai, yom biă mă ƀơi anăp Ơi Adai. Đưm hlâo adih, ƀing đah kơmơi hiam klă, thâo kơnang kơ Ơi Adai pơhrôp hiam gơñu pô, tui anŭn gơñu thâo gưt kơ rơkơi gơñu. H'Sara ngă tui anŭn mơ̆n, gưt kơ Abraham laih anŭn iâu gơ̆ khua kâo. Ră anai tơdah ƀing gih ngă hiam laih anŭn ƀu huĭ kơ hơget hơget ôh, ƀing gih jing ană đah kơmơi H'Sara yơh. Anai yơh boh pơhiăp Ơi Adai pơtô ƀing ta. Kiăng ƀing ta jing amĭ, jing ama, jing ơi. Pơtô brơi ană bă ta hiư̆m pă. Anăm hlao tơlơi rơnŭk anai ôh. Rơnŭk anai hiư̆m pă. Rơnŭk anai anŭn ƀing đah kơmơi hiư̆m pă. Kâo ƀu hmâo pel ôh ƀô̆ mơta ƀing đah kơmơi tring plơi Breng anai. Lu ƀing đah kơmơi pơkŏn buč goh blơ̆ mơta ñu anai. Ƀing lŏn tơnah anai. Buč goh mơta ñu lĕ. Ơi Adai hrih kâo ƀu hiam ôh, kâo buč lĕ ñu goh. Kuah lĕ ñu goh. Ơi Adai pơtô hrih rai hmâo hơblâo anai. Hơget ñu ngă dơ̆ng. Ñu mă tĕ ia hră jŭ anŭn. Ia gring, ia brê, ia hem. Pik hĭ pruăng djơh blan ƀang. Anai yơh rơnŭk anai juăt ngă. Kâo ña ƀing đah kơmơi dŭm čô buč blơ̆ mơta lĕ yơr ngăn. Ƀing gih ƀu mlâo hyu ôh hă. Ơi Adai hrih ƀing ta blơ̆ mơta anai yom biă mă. Kiăng kơ ia hŏ ƀing ta tơdah ñu rô ta jing ƀing ama, ñu đom blơ̆ mơta tơ anai. Ñu huăi mŭt mơta năng tah ñu djoh tơ anŭn. Ih rơgơi hloh kơ Ơi Adai, buč ñu goh, pik mơ̆ ia hră tơbring. Ih hloh kơ Ơi Adai hă. Pơgao. Ơi Adai hrih ƀing ta hiam mă. Kâo kơ anai. Dua mơyă mơsen mơ̆ pha bruă. Kâo ană sơi yă mơsen seng rơ̆k. Kâo ƀu thâo seng rơ̆k ôh kâo, kâo ană sơi dưi djru ñu. Tăp năng ñu ană sơi mơ̆n ƀu seng rơ̆k hă. Samơ̆ giŏng huă sơi giŏng pioh ñan kâo khŏm rao. Kâo khăp rao ngăn hơget. Kâo mă ia ƀơ̆ng rao ñan kâo jing kâo, kâo goh koh, kâo pô. Samơ̆ rơnŭk anai ngeh mơ̆. Pik ia hiam, ia greng. Tơl nao ngă dơ̆ng, ia jŭ dơ̆ng, ia Hàn Quốc dơ̆ng. Ơi Adai hrih kâo anai akŏ anai ƀu hiam ôh. Kâo jing ñu hiam, kâo jing ñu brơi, kâo ƀu jing ñu greng, kâo ƀu jing ñu tui pô kiăng ia jŭ. Lŏn tơnah. Rĭm đĭ adoh, kâo lăng lĕ đah mơi, kâo ƀuh kâo. Tơlơi phiăn anai mơnăng pik kâo thâo tah ruă ƀiă anŭn pik lĕ dơ̆ng hiư̆m pă anŭn. Pô đĭ adoh kâo tơlăng ñu, ñu huĭ ngă ngă. Ñu jing pơdŏp ƀu thâo pơdŏp. Kâo lăng lĕ. Brơi, tŏng plai biă. Tơl ngă blan ƀang dơ̆ng. Tơl ngă pơtŭ dơ̆ng. Anai ñu laĭ Ơi Adai ƀu rơgơi ôh. Kâo rơgơi hloh Ơi Adai, kâo pik lĕ, kâo lĕ ñu hiam. Tơl blan ƀang. Tơl blan mi. Tơl pơtŭ dơ̆ng. Anai hơpŏk kâo tŭm tĕč mơ̆ng anai sĕp sŏp ơi. Rơnŭk anai juăt ngă. Kâo ña dŭm čô đah mơi pik kâo lĕ ngăn, yơr ngăn. Ƀing Jrai ta dŏ čar Mi ƀu hmâo mă bruă công ty ôh. Mă bruă pŏk nhà hàng pik kâo nao jên lu jơk. Sa čô anai hmâo prăk jên lu dua kơi anai pik kâo sa đôč. Prăk tih tih. Anai plen blŏ prŏng dăk hlung đô gơ̆t yơh ƀơ̆ng mơnơ̆ng lu. Ñu lăng ƀu hiam ôh, nao pơ Sài Gòn, glaĭ čar Mi dih nao pơ Sài Gòn. Glaĭ mơ̆ng dŭng ñu anai, ngă glaĭ mơ̆ng dŭng yah. Kuah, glaĭ lĕ hlung ñu anai, kiăng kơ ngă eo. Ƀu jing ƀô̆ pô, jing drơi jăn pô ta ñu laĭ. Ơi Adai hrih kâo anai sat čăk. Kâo khŏm brơi bác sĩ, ngă brơi kâo hiam hloh kơ Ơi Adai ngă brơi kâo. Pơgao. Lu mơnuih tơnap, lu mơnuih kơƀah. Ƀu hmâo sa wă ñu ƀơ̆ng. Ană ñu amĭ ih ngă kơ anŭn hua jên dôm rơbâo đôla mơ̆. Prăk kâo ai kâo. Adơi amai, ayŏng adơi tơnap tap. Kơdơ̆ng. Ơi Adai brơi ƀing Jrai ta rơgơi biă mă. Eng lĕ, Jrai ta lĕ quần một ống. Quần một ống, đúng không? Jrai ta Yuan hmâo sôm dua ống ñu, ống, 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 ống. Dua đing. Hơblah kơ anai, kơ anai đah kơi. Đah mơi anai hơboh đôč bôl dih băn Jrai ta lĕ. Yuan djik kơ Jrai ta. Người dân tộc mặc quần một ống. Một ống, một ống kâo thâo mơ̆n. Ñu djik kơ Jrai ta. Kâo lăng nao amăng thời sự anŭn, Thái Lan dŏ băn djơh Jrai anai. Lào dŏ băn Jrai anai. Nao Indonesia Jrai anai, hrup bahasa Jrai anai. Malaysia kơ mơ̆n, Philippin kơ mơ̆n. Thêm ƀing Mi dŏ hlu Jrai ta anai. Amai Sron rai pơ čar Mi ƀu čut ôh, sôm ñu dơ̆ng, ƀu čut dơ̆ng nao, ao đŏm ñu dơ̆ng, dai băn Jrai, rai pĕ piano pơ sang jơnum Plei Ku anŭn na. Hiam čăk bơi. Hiư̆m pă, ră anai đah mơi anai. Tăp năng ƀing bơnai ding kơna Ơi Adai mơ̆. Bĕn đah mơi ñu ngă pơpot, khuă, hret. Tơlơi yak đĭ dŏ ƀu thâo tah. Khŏm blah plơ̆ng mơ̆ng pha anai truh pơ lê dih. Ră anai hmâo ñu goh plơi Breng hlao tui bơi. Kơ nao plơi Jit anai, đah mơi đĭ dŏ anŭn sa rơ̆t. Plơ̆ng, plơ̆ng, plơ̆ng. Ak al đah mơi. Kơ ngă đah kơi lăng kơ ak al ih. Kŏm plơi Breng anai 100 anih hlao tui anai. Mơ̆t mơ̆ng plơi Breng anai. Arăng hlao tui goh, plơi Jit hlao tui goh. Tơlơi anŭn ƀing ding kơna mơi, bơnai ding kơna mơi ba lŏn hlâo. Arăng ngă brơi hiam lŏp. Bắt chước thế gian, hlao tui lŏn tơnah. Kâo đŏk laih hră pơhiăp Ơi Adai. Hrup amăng lăm pran jua. Pơhrôp kơnuih thâo luă gŭ. Pơhrôp tơlơi thâo huĭ pŭ Ơi Adai. Anŭn hiam hloh. Đah kơmơi pơhrôp kăp lăp, hiam rŏ, gaih gong. Kâo bơni kơ yă Mơsen. Ñu ƀu pơhrôp, pơhrôp hăng arăng ôh. Ƀing gơ̆p ñu mă bruă ƀing bác sĩ, y sĩ hrăm ñu. Anai ngă anai pik mă ƀô̆ mă gang anai gang dih kiăng kơ klĭ tơ anai pih goh. Kiăng kơ hiam rŏ. Cuối cùng hiư̆m pă. Klĭ ñu, klĭ pô anai tha anai pal ƀu tăng anai kơ pih. Anai dơ̆t iă rai ñit ñiu tơkeo kuao mơ̆ng klĭ ñu anai hiư̆m pă. Yă Mơsen dŏ hiam dŏ da đôč. Anai yă Mơsen. Gơ̆m yă Mơsen ñu pik anai ñu klĭ ñit ñiu wơ̆t. Rĭm čô ƀing ta pơdah brơi kơnuih hơdip thâo huĭ pŭ Ơi Adai. Hmâo mơđa buh ñŭ. Buh ñŭ anet ƀu lăp ôh, pơdah brơi tơlơi pơdrŏng sah. Tơ đơ đeng đeng tơl ƀơi kuai anai. Yă Mơsen juăt hăng ƀing mă bruă ƀing gơ̆p ñu nao pơkŏl kơ anai ƀing Yuan. Ñu ôh, ñu mah, mơ̆n nao gơ̆p ñu nao tơl tơgel gal mơ̆n anai, kiăng lĕ pơdrŏng ƀlơr. Ta hmâo lĕ hmâo ƀu hmâo ôh lui. Anai ngă hơget. Ƀing pơdrŏng, krep pơdŏp ƀu brơi arăng thâo ñu hmâo pơdrŏng ôh. Ƀing lŏn tơnah thế gian, lŏn tơnah hiư̆m pă. Kâo hmâo, tơl anai tơl, tơl bol kơ anai. Ih răng hŏ, ih nao čơ arăng čŏng tơkai tơl bol, mă tơl wah ih. Yua anŭn anăm ang ôh, hơget ih hmâo lŏn tơnah anai. Ih nao Sài Gòn, hlơi pơčŭt mah pơ anai. Yang tơlăng sŭ, ih đĭ xe Honda anai, ih băt anai. Arăng kơ thŏng čơ̆ng tơl bol mă tơđeng ih băt wơ̆t. Lu jăk lŏn tơnah anai sat jăk. Hiam hloh met nao pơ ngân hàng anŭn, ƀu hmâo pŏk lĕ mă tah. Anŭn yơh jing, pơtô hơget, pơtô hăng bruă ƀing ta ngă. Ih ngă gring hem brôñ brañ, brem grong mơ̆n anŭn hiư̆m pă. Ană ih ñu či hla tui amĭ hiư̆m pă, ană hrup anŭn mơ̆n. Kơnuih ih khĕnh, kơnuih ih đet, kơnuih ih ƀrưh mơñah, tơlơi ih pơgao ang, ană ih ñu hla kơ rih anŭn mơ̆n. Ih añ hĭ tơlơi sat ih. Kiăng pơtô ană čô ih, ƀuh ih kơnuih ih. Ih pơdah brơi kơ tơlơi sat ƀai, tơlơi khĕnh đet ih, ngă brơi ană ih hlao tui ih či ngă hiư̆m pă. Rĭm čô ƀing ta hmâo phren, hmâo phrai. Thâo čang răng. Kơnuih tơlơi pơhiăp, tơlơi hơdip bruă ƀing ta ngă kiăng kơ pơtô kơ ană bă ta. Ƀu djơ̆ pơtô amăng bah ôh, pơtô bruă ƀing ta ngă. Kơ ƀing ta rơkơi rơkơi mơ̆n. Rơnŭk anai kăp ƀŭk lu luai. Peng pong hmâo mơ̆n, čeng čong hmâo mơ̆n, greng hem hmâo mơ̆n. Sa čô đai đĭ dŏ hăng tơlơi. Muai đĭ dŏ anai tơ anai. Kăp ƀŭk laih ñu dai anai ngă brơi. Gigit anŭn. Preng, preng, preng kăp anai. Djơ̆ hăng anŭn săm set. Muai đĭ dŏ anai đĭ dŏ hăng tơlơi anai. Tui lŏn tơnah. Ñu ƀu ngă ôh anai hmâo pô pơkŏn ngă brơi kơ ñu. Kiaŏ tui mŭt lŏn tơnah. Yua kơ ih nao kăp ƀŭk anŭn tŏ brơi. Ih hla tui gơ̆t. Hmâo rup goh lŏn tơnah anai. Rup anai, rup anai, ih hla tui ñu kăp ih mơ̆n. Anŭn lu đah rơkơi. Ih jing ama, ih jing ơi, ih jing nai pơtô. Yua kơ ƀu ƀơ̆ng pă brơi ană ñu hla tui. Kơdơ̆ng. Wăn ƀai, ngă số đề, djŭp hŏt, mơñum ƀai, ngui game, sơkê ma túy. Ka đu thŭn ôh, thŏng dăm gra. Ană 15 thŭn, blơi brơi xe ană ñu 150 phân khối. Pơhrôp brơi ană ñu ka đu thŭn ka hmâo ƀăng ôh, blơi brơi xe 150 phân khối, ngă hơget. Tui lŏn tơnah. Yuan laĭ xe ST là xe của người dân tộc. Yuan laĭ anai. Xe ST là xe của người dân tộc. Xe ñu 70-80 triệu. Samơ̆ bảo hiểm ñu 300 ngàn. Anai mơ̆n. Ƀing ta pơhrôp hiam bơih. Samơ̆ ƀing ta dŏ hmâo ƀah hơget pơkŏn dơ̆ng. Dŏ lu kơƀah pơkŏn. Tơdah hmâo tŭm djŏp hmâo tah. Lu ană bă ƀing ta. 16, 17 thŏng gra, thŏng dăm bơih. Huĭ hyưt biă mă. Ngui bia, ngui kan, pah pơlông ka kơk, pơkren, sêu jên kăk prăk su, jing wăn ƀai. Klĕ gơnam arăng, klĕ kơphê, klĕ sầu riêng. Hrŏm brơi dih anai, pơ plơi Blang, mơi nao jơnum. Mơi nao jơnum. Ñu rai tơdơi. Ñu ih rai. Ñu laĭ kâo nao wai sầu riêng ngŏm tih. Ƀing Yuan ñu nao pơ anih pă plao sa kơ riêng, ñu ƀu nao čô dua ôh. Ñu dua klâo pă čô nao mŭt djơh. Ga pô ñu. Pô sang nao anŭn ñu ña, ih rai anai rai ngă hơget. Ñu klĕ mơ̆ dah kơ pô hmua dơ̆ng. Ñu ngă ngeh ñu, đĭ phŭn kyâo, đĭ kleh sầu riêng tih, tui pô ñu kiăng dơ̆ng. Mơ̆ng anŭn hmâo ƀing ană Jrai ta mơ̆n. Anai yơh hlao tui lŏn tơnah. Răng mă bĕ, ană bă ƀing ta. Ñu hmâo jên, yua mơ̆ng pă tơbiă rai. Amĭ ama ñu mơ̆n. Ñu blơi ao, blơi khŏ, blơi djep, ñu mơñum anai, mơñum adih, prăk pơ ñu hmâo. Gih tơña bla mơ̆n. Anai jing sa tơlơi huĭ hyưt biă mă. Galati črăn 5, 19 truh 21. Anai yơh bruă asar. Tơlơi klĕ pyu, tơlơi gri grăn, tơlơi djŏp ta tăn, tơlơi kơkuh rup, tơlơi ngă pơjâo, tơlơi ngă ayăt arăng, tơlơi pơdjơ̆, tơlơi nat, tơlơi hil, kah gơ̆p, tơlơi pha phung, tơlơi hưp ham, măt pai, tơlơi ră ƀơ̆ng mơñum. Laih anŭn lu tơlơi pơkŏn kar hăng anŭn, kâo laĭ kơ ƀing gih kar hăng kâo hmâo laĭ hlâo laih. Ƀing ngă khul tơlơi anŭn ƀu dưi tŭ mă dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Ƀing ta jing amĭ, jing ama, jing ơi, jing yă. Hmâo hơdip ngă wăn ƀai, ngă số đề, djŭp hŏt, mơñum ƀai, chơi game, sơkê ma túy, thŏng dăm dra, ngă bia, ngui kan, pah pơlông, ngă prăk kăk, ta pơtô ană bă lăn anŭn yơh. Hiư̆m thâo jing. Êphêsô ñu laĭ, črăn 4, lăn 23, 24. Anai Ơi Adai ñu kiăng kơ kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Kiăng ƀing ta ngă ƀă. Pran jua laih anŭn tơlơi pơmĭn ƀing gih khŏm pơplih jing kơ mơnuih phrâo abih bang. Brơi kơ ƀing gih hmâo mơnuih phrâo ƀơi ƀing gih jing tui hăng rup Ơi Adai. Mơnuih phrâo anŭn pơđah ñu amăng tơlơi hơdip sĭt jing tơpă klă laih anŭn hiam klă. Ơi Adai kiăng ƀing ta pơplih kơ phrâo. Anăm hlao rơnŭk anai ôh, samơ̆ brơi Ơi Adai pơplih hĭ bĕ tơlơi hơdip ƀing gih, yua kơ tơlơi Ñu pơphrâo glaĭ tơlơi pơmĭn ƀing gih. Kiăng kơ ƀing gih dưi thâo hơget jing tơlơi Ơi Adai kiăng, hơget jing mơak kơ Ñu, hơget jing hiam klă. Ta pơtô brơi ană bă ƀing ta, pô ta ngă hlâo mơ̆. Ta plih kơ phrâo mơ̆ ană ta plih kơ phrâo. Ta ƀu plih phrâo, ană plih phrâo. Ta dŏ djŭp hŏt. Ta dŏ ñŭm pai ană ta či ngă mpă. Hmâo čô sang anŏ. Hlâo adih ƀơ̆ng mơñum măt pai mơ̆ng pô ñu kiăng. Anai ñu laĭ ƀu tui ôh. Hơwơ̆t tơl bul. Tai ƀiên ƀuh wai, ƀu thâo rơbat ta. Rơwen wơ̆t wai. Ñu dah ană ñu, ơ ană, anăm mơñum pai dah, mơñum hŏt dah, lăng ama anai. Kâo hlao tui ama. Kâo hlao tui ama. Ama đih mpă kâo hrup anŭn mơ̆n. Hia đôč tơngă. Ta pơtô hăng bruă ta ngă. Ih ngă sat, ih pơtô ană sat. Ih ngă hiam, jing ih pơtô ană ih hiam. Kôlôs črăn 3 lăn 1 lăn 4. Tui anŭn tơdah ƀing gih hơdip glaĭ laih hăng Krist, hơduah bĕ mơnơ̆ng amăng adai, ƀơi anih Krist gah hnuă kơ Ơi Adai. Tơdah ƀing ta djai laih, hơdip laih hăng Krist, djai laih hăng Krist, hơdip laih hăng Krist, tui duah bĕ dêh čar pơtao Ơi Adai gah hnuă kơ Yêsu Krist. Khăp pơmĭn bĕ kơ mơnơ̆ng amăng adai, ƀu djơ̆ mơ̆ng lŏn tơnah anai ôh. Tơdah ƀing jing amĭ jing ama, tui duah mơnơ̆ng gah hnuă kơ Ơi Adai. Tơdah ƀing jing amĭ jing ama, jing ơi yă, khăp pơmĭn kơ mơnơ̆ng amăng adai. Yua kơ ƀing gih djai laih kơnung gah asar ƀing gih dŏ hơdip klep hăng amăng Krist, amăng Ơi Adai. Krist jing pô hơdip ƀing gih. Tơl Ñu jing pơđah hlăk anŭn mơ̆n ƀing gih či pơđah hơdip hrŏm hơbĭt hăng Ñu amăng tơlơi ang yang. Tơdah ƀing ta nao jĕ pơ Ơi Adai, tui duah Ơi Adai, ană ta či duah Ơi Adai mơ̆n. Ƀing ta dŏ ataih hăng Ơi Adai, ană či dŏ ataih hăng Ơi Adai mơ̆n. Yôsep ƀu hmâo hrăm hră ôh. Wai triu đôč. Ayŏng adơi ñu reh ñu yua ñu rơpơi. Ñu rơpơi laih mơ̆ng Ơi Adai brơi ñu rơpơi. Ơi Adai pơthâo laih kơ ñu či ngă khua prŏng. Laih abih čơnap adai ñu yuă anŭn amăng 12 pơčơnap adai, jing 12 ayŏng adơi ñu. Samơ̆ čơnap adai ñu dơ̆ng. Čơnap adai ƀing adơi ñu, ayŏng ñu rơbuh nao pơ ñu. Jing ñu pơthâo brơi, Ơi Adai pơthâo ñu či ngă thủ tướng ƀơi čar Êjip. Ƀing ană ayŏng adơi či nao kơkuh kơ ñu nao rơkâo brơi teh braih. Ñu ƀuh pơtŭ dơ̆ng, pơtŭ blan yang hrơi. Yang hrơi ama ñu, blan jing amĭ ñu, pơtŭ jing ƀing ayŏng adơi ñu. Kơkuh kơ pơtŭ Yôsep. Rơpơi tơ̆n. Ƀing ayŏng adơi ñu laĭ, ih či ngă khua kơ mơi hă? Ama ñu laĭ, kơdih ih či ngă khua kơ mơi hă? Amĭ laĭ, ih ngă khua kơ mơi hă? Amĭ ama ñu hmư̆ đôč. Samơ̆ ayŏng adơi ñu reh čăk. Kiăng pơdjai lui ñu. Hmâo gơ̆p ñu khă ƀu pơdjai. Sĭ ñu pơ čar Êjip. Phôtipha blơi tŏ kơ ñu. Ngă hlŭn pơ čar Êjip. Giŏng anŭn, yua kơ hiam rơkơi đơi hơdip hiam tơpă ƀu klĕ dŏp ƀơi hlĭn ƀlŏr ôh, hiam đơi. Bơnai Phôtipha mơ̆ plơi ñu kiăng ngă soh ñu hơngah. Čŭt ñu lĕ ñu pơgŏ ñu. Rơkơi ñu mă krư̆ amăng sang mơnă. Krư̆ amăng sang mơnă laih, giŏng anŭn blang tơlơi rơpơi, mă ñu ngă thủ tướng čar Êjip. Wơ̆t tah ayŏng adơi ngă sat, ñu ƀu hil ayŏng adơi ñu. Ayŏng adơi sĭ đơi ñu, ñu ƀu gru nua ôh. Ñu yap anŭn hơdră Ơi Adai. Wơ̆t tah bơnai Phôtipha pơčŭt rơkơi ñu, krư̆ ñu amăng sang mơnă. Ñu yap anŭn hơdră Ơi Adai brơi ñu hmâo tơdron pơklaih. Ñu ƀu rŭ nua ayŏng adơi ñu. Anŭn yơh ƀing jing amĭ jing ama pơtô ană bă ƀing ta anăm mơ̆ hil glaĭ ôh. Kơ hlơi pô hil ta, ngă sat ta. Rơkơi ta ngă sat tơ mơ̆n, bơnai ta ngă sat tơ mơ̆n, hiam sat, hiam tơ mơ̆n. Brơi ih khăp pap kơ ñu. Ƀu pơglaĭ tơlơi sat ñu. Anŭn mơnuih pơhmuh hiam kơ ƀing ană bă ƀing ta. Hơbah rơkơi, hơbah bơnai, pơtŭl pơgrŭ, pơgrŭ, pơgrŭ. Pơkrĕn ƀu chịu thua ôh. Pơtô ană bă ih ƀă. Pơtô mơ̆ng kơnuih tơlơi hơdip ƀing ta. Djă pioh tơlơi hil kơ rơkơi, djă hil kơ bơnai, djă hil kơ amĭ ama, djă hil kơ ayŏng adơi. 10 thŭn tơ djă pioh, 1000 thŭn tơ djă pioh. Nao war apui. Ơi kâo ngă soh Ơi Adai bih gơ̆p dôm rơbâo wơ̆t. Ơi Adai ƀu dơr ôh tơlơi soh kâo. Lơ̆m ƀiă. Ƀing ta hiư̆m pă. Djă kom tơlơi soh ayŏng adơi amai adơi. Hmâo rơkơi bơnai anih Pharisi hmâo mơ̆n. Hmâo amĭ ama ană bă mơtao, mơtao djơ̆, hmâo tơlơi ƀu djơ̆ pơsao mơ̆n. Ih hmâo ƀu rơnŏm hăng rơkơi bơnai, ƀu rơnŏm hăng amĭ ama, ƀu rơnŏm hăng ayŏng adơi, ih pơtô kơ ană hăng hơget. Dua klâo čô nao ră pơ kâo, ơi Mơsen. Anai nă, dua rơkơi bơnai ñu dŏ pơ sang. Ha boh sang. Anai dua boh jơng. Ha boh sang. Pha ƀar bruă. Pha rơmă gŏ. Amĭ ama sa pơsai phara, ană mă sa pơsai phara. Yua hơget? Ƀu thâo pap bruă. Čang rơmang nao war apui đôč, ƀu nao plei hiam ôh. Hil ƀu thâo abih. Ih či pơtô ană bă hiư̆m pă. Pap brơi ñu nao, pap ñu. Ih pô ƀu pap mơ̆n, ih pap brơi hiư̆m pă. Tơl tơdơi kiăng anai, ih khŏm ngă hlâo. Mơ̆ mơ̆n anai, tui duah hơget tơlơi hiam klă Ơi Adai. Tơdah ih pơyơr đĭ mơnơ̆ng ngă yang rơgoh hiam hăng pơmơak Ơi Adai. Ƀing ta pơyơr pran jua drơi jăn ƀing ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Ngă tui Ơi Adai kiăng, anŭn jing rơgoh hiam hăng pơmơak Ơi Adai. Tui duah kiăng kơ hiam klă. Nôê anai pơtô ană bă ñu năm čô. Ngă yang kơ Ơi Adai hăng triu. Abraham pơtô Isak gưt asăp Ơi Adai, nao ngă yang pơ čư̆ Môria. Yakôb pơtô 12 čô ană ñu gưt asăp Ơi Adai, biă mơ̆ng čar Êjip nao pơ čar Kanaan. Yôkêbet pơtô Môis huĭ pơpŭ Ơi Adai hơngah lui jing ană pơtao, jing tŭ tơnap tap hrŏm Israel. Ônit pơtô Timôthê gưt hiăp Ơi Adai mơ̆ng čơđai. Ƀing ta pơtô ană bă ta hiư̆m pă? Pơtô gah tơlơi đaŏ. Pơtô ñu pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ƀing ta hmâo tơlơi jơnum laih kah. Ơ ană dăm, ơ ană dra, rai bĕ, sa rơkŏm sa wơ̆t pioh mơ̆ng iâu laĭ sang anŏ, Yuan iâu lễ bái. Anŭn ih pơtô ñu tơlơi kơkuh pơpŭ. Mơi hlâo dih pô plơi Roh, ană bă mơi dŏ čơđai. Mơi pơjơnum sang anŏ, blung hlâo kâo wai lăng, kâo lăng hră. Kơnh yă. Kơnh mơi brơi dơ̆ng plih dơ̆ng. Ană mơi dơ̆ng. Ñu wai lăng. Tŏp ñu. Jơnum sang anŏ. Ƀing ta ngă laih kah. Ră anai yang sat, yua lŏm ta tơlơi pơrăm pơrai tơlơi hơdip gah bơngăt hmâo lŏm ta yang điện thoại. Amăng điện thoại cảm ứng ƀing ta anŭn 80%, 80 mơ̆ng rơtuh lĕ sat. Dŏ glaĭ 20% lĕ hiam. Ană ta djă anŭn, anŭn jing yang sat ñu plư ană ta mơta. Yang internet, yang Zalo, yang Facebook, yang YouTube, yang xì ke ma túy, yang hot pai, yang văn bai, yang số đề, yang tơlơi dŏp, pơsua pran jua ƀing ană bă ƀing ta. Amĭ ama pă đah reh ană bă ñu. Ƀu wai lăng. Brơi tơlơi rơngai. Ră anai, tơdah ñu dua hrơi kŏm ƀu hmâo glaĭ pơ sang, brơi thâo yang sat mŭt laih. Ană bă ƀu glaĭ đih pơ sang, anŭn yang sat mŭt laih. Ƀu hrăm adoh, dua wơ̆t, ƀu nao jơnum ƀing čơđai, dua klâo wơ̆t, amĭ ama khŏm sem bĕ. Hmâo sa čô plơi Blang. Ĭt prăk mă amĭ ñu. Amĭ kâo blơi ƀañ. Amĭ blơi blung hlâo 20.000 ñu blơi ƀañ. Rơgla dơ̆ng, rơkâo dơ̆ng, blơi jên 50. Hơdih dơ̆ng rơkâo dơ̆ng. Ơ, ñu lĕ mơ̆ng anai ƀu ƀuh lah. Anai gĭt ñu krao jên mơ̆. Amĭ ñu đuaĭ nao, tơña rai pioh pơ anai. Ơi mơsen iâu laĭ. Yang sat mŭt ñu laih. Ñu bat krah lan, arăng glŏm lĕ hŏt. Pô Yuan anai, ñu wai mơ̆, grai tan wai mơ̆. Samơ̆ Yuan bat nao hlâo đaih glŏm lĕ hŏt, kiăng nao mơi dôñ, djŭp hŏt. Tơlơi sơkê mŭt mơ̆ ñu laih. Dua Yuan anŭn hiăp grô čan amăng plơi pla anai. Ñu brơi ƀañ keo kơ čơđai anŭn. Brơi đôč đôč ƀơ̆ng. Hao, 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 hao nanao. Ha sa anŏ ƀañ ñu truh pơ 500.000. Samơ̆ pô anai dŏ 50 đôč brang hao laih. Đuaĭ rai pơkŏp anai. Pioh mơ̆ng iâu laĭ pôh yang sat. Anai ơi adai ană ñu anai. Ñu wai arăng đôč. Thâo krăn blơi ƀañ đôč, yua hơget. Anai jing sa huĭ hyưt mă. Yang sat ñu kiăng mŭt. Brơi ƀing ta pioh mơ̆ng iâu laĭ bĕ, puh đuaĭ yang sat. Mơ̆ dua dơ̆ng, pơtô ană ƀing ta hăng tơlơi đaŏ. Pơjuăt brơi ană ƀing ta thâo iâu laĭ. Ta brơi thâo iâu laĭ lăng kah. Tơdah ka thâo iâu laĭ, đŏk brơi ñu tơlơi iâu laĭ ơ Ama gơmơi amăng adai adih. Tơdah ñu ƀu thâo iâu laĭ ôh, ta brơi ñu đŏk tơlơi iâu laĭ huă asơi hiư̆m pă. Iâu laĭ hlâo anih pĭt hiư̆m pă. Iâu laĭ hlâo pơdưh mơguah hiư̆m pă. Gih khŏm čih brơi ñu đŏk. Hră Pơtưh črăn 22 lan 6. Anai jing hră pơhiăp Ơi Adai Salômôn ñu pơtô blang kiăng kơ kông rĭm čô ƀing ta thâo tơlơi Ơi Adai hmâo pơtô brơi kơ ƀing čơđai. Pơtưh črăn 22, lan 6. Pơtô brơi bĕ kơ čơđai jơlan ñu khŏm rơbat, kiăng kơ tơl ñu jing tha rơma laih, ñu ăt ƀu pơčơlah đuaĭ hĭ mơ̆ng anŭn ôh. Ta khŏm pơtô ñu mơ̆ng čơđai. Đŏk brơi ñu amăng pluh tơlơi juăt. Pơđŏk brơi ñu tơlơi adoh plih nao rai. Ta hră pơhiăp ƀu hmâo ôh. Tơm, hră anai, mơi pơkra brơi 100 sŏp đŏk plih nao rai. Hrơi sa, ih đŏk mơnu sa, đŏk plih nao rai. Amĭ đŏk hlâo, blung hlâo, Ơi Adai hrih pơjing, Ơi Adai, laih lŏn tơnah. Ană ta đŏk tơi, lŏn tơnah ƀu rup ƀô̆. Laih anŭn hông hang, tơlơi mơmŏt gŏm hĭ hlung dlăm. Laih anŭn Yang Bơngăt Ơi Adai mă bruă ƀơi ngŏ jơlah ia. Amĭ ama Ơi Adai đŏk, Ơi Adai laĭ brơi hmâo tơlơi bơngăt. Tui anŭn hmâo tơlơi bơngăt mơtam. Ƀu hmâo hră pơhiăp ôh, amĭ ama pơtŏp brơi ană đŏk hră plih nao rai. 100 sŏp, 100 mơnu. Mơi ngă brơi kơ ƀing ta kiăng kơ ƀu hmâo hră pơhiăp dưi đŏk ngă. Tơdơi anai dơ̆ng, hrăm brơi kơ tơlơi hrăm ƀing čơđai. Phung ñu đaŏ, đŏk jơlan phŭn, laih dơ̆ng hrăm rơjuh, ba ƀing ană ta nao jơnum, Hrơi klâo. Ba ană ƀing ta jơnum guah rơjuh. Ba ană ta jơnum klăm rơjuh. Anŭn jing pơtô brơi ană bă ƀing ta jing hiam. Ƀing Israel ƀu hmâo tơlơi hrăm pơkŏn ôh. Kơnơ̆ng kơ ană ñu đŏk pơhiăp Ơi Adai đôč. Anŭn ba kơ ƀing Israel gơi ană ñu hơdip hiam hloh mơ̆ng lŏn tơnah anai. Kâo abih bang ta gŭ dơ̆ng. Ƀing ta jing amĭ, jing ama. Ta pơtô laih ană bă ƀing ta, tui ta pô kiăng. Samơ̆ ta pơtô laih kă, brơi ană ta nao jĕ pơ Ơi Adai. Rĭm čô ƀing ta nao pơ anăp Ơi Adai iâu laĭ. Khua Yang Ơi Adai Ama anai mơhiam. Gơmơi bơni Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi. Pơgiŏng laih tơlơi hrăm hmư̆ pơhiăp Ih. Anăm hlao tui rơnŭk anai juăt ngă ôh. Ơ Khua Yang hmâo rơđah Ih. Ƀing gơmơi jing amĭ jing ama. Hơdip hlao tui lŏn tơnah. Ană bă ñu či hlao tui mơ̆n. Amĭ ama tŏng ten tơlơi đaŏ tơlơi jơnum. Ană bă ñu či hlao tui mơ̆n. Amĭ ama dur un, thâo luă gŭ huĭ pŭ. Ană bă či dur un luă gŭ pŭ mơ̆n. Amĭ ama khĕnh đet ƀrưh mơyah. Ană bă či khĕnh đet ƀrưh mơyah mơ̆n. Amĭ ama hil ƀu thâo pap, hil ƀu thâo abih. Ană bă či hil ƀu thâo pap ƀu thâo abih mơ̆n. Amĭ ama ƀu rơnŏm adơi amai adơi ayŏng. Ană bă či ƀu rơnŏm adơi ayŏng mơ̆n. Amĭ ama lah đŏk hră pơhiăp. Ană či đŏk lah đŏk hră pơhiăp mơ̆n. Amĭ ama ƀu tŏng ten ôh tơlơi pơyơr. Ană ƀu tŏng ten ôh tơlơi pơyơr. Ơ Khua Yang, amĭ jing nai, ama jing thầy, pơtô ană bă. Djơ̆ pơtô hăng tơlơi pơhiăp. Djơ̆ pơtô hăng tơlơi rơgơi ôh. Samơ̆ pơtô hăng tơlơi hơdip. Ơ Khua Yang, hmâo lu ană dăm răm, lu ană dra rai, yua kơ mơ̆ng amĭ, mơ̆ng ama ƀu trŭt ôh amăng tơlơi đaŏ, ƀu ba ôh amăng tơlơi jơnum. Ba brơi kơ dram nam, pơtô brơi thâo mă bruă, sĭ mơnia drơi čan, kiăng hmâo kơmlai lu, samơ̆ ƀu ba ôh kơ ană bă thâo huĭ pŭ gưt asăp Ih. Anai jing ană Jrai gơmơi răm, ană Jrai gơmơi rai. Yua kơ gơmơi ƀu ba ñu kơ sang jơnum. Ơ Khua Yang, Ih pap kơ kâo đa. Kâo ka ngă hlom tŭm sa čô ama jing thầy. Gơmơi ka hlom jing sa čô amĭ jing nai ôh. Dŏ hơdip ka hiam, đah tơlơi hơdip ka djơ̆. Rơkâo Ih pap kơ gơmơi đa. Čang rơmang mơ̆ng hrơi pơ anăp, ƀing gơmơi jing amĭ, jing cô, ama jing thầy, ơi yă jing nai pơtô ană bă čô čĕ. Kơnuih kơ tơlơi hơdip amăng lăm. Ƀu djơ̆ ôh phrôp mah ƀơi băk tơkuai. Ƀu djơ̆ ôh pik kâo tơngan hơnđê. Ƀu djơ̆ ôh kuah blŏm ta, buč blŏm ta. Ƀu djơ̆ ôh pik ƀai ia hem ia greng. Uih ƀŭk ngă ia greng ia hem. Anŭn jing tui lŏn tơnah kiăng. Lu mơ̆n đah mơi ngă păn pŏk drơi jăn, yak đĭ adoh ƀu thâo hak blah plơng, anŭn jing mŏt lŏn tơnah. Čang rơmang iâu rơtuh ƀing đah kơmơi thâo hrôp hiam amăng lăm, sum ao găp lăp, djơ̆ tui hăng geh găl. Năng Yang Hiam Ih djru ƀing đah rơkơi kơ mơ̆n. Ba đah hlâo amăng tơlơi hơdip. Bruă ngă rĭm hrơi, jing amĭ, jing ama, jing thơi, jing cô. Tong ten tơlơi đaŏ, lui kơnuih soh sat hơđăp, hmâo kơnuih thâo luă gŭ. Pŭ tơdruă, thâo khăp tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, tui duah, dŏ gah hnuă, dêh čar pơtao Ơi Adai. Kiăng kơ nao plơi hiam. Lui hĭ kơnuih soh hơđăp, khăp kiăng tơlơi asar, ƀơ̆ng mơñum măt pai wăn ƀañ sô đê, klĕ dŏp, lĕ đuh mơñah gao ang. Pioh pơdai, anai jing nao tơlơi răm rai, ƀu nao plơi hiam ôh. Čang rơmang Ih iâu rơ̆k tưh, abih pran jua ană bă Ih. Kiăng gơmơi thâo pơtô ană bă hăng tơlơi hơdip, hăng tơlơi pơhiăp, hăng bruă ngă. Tuh trŭn hiam ƀing jing amĭ, jing ama, jing nai, pơtô laih hiam kơ ană bă. Pap brơi mơ̆n ƀing jing amĭ, jing ama, mơ̆ng rŏng, ka klă ka tum. Rơ̆k tưh pran jua amĭ ama pơluih kơ phrâo, lui tơlĭt pơsô, hmâo kơnuih phrâo. Laih pô mŭt amăng Krist phrâo, abih bang sô rơgao hĭ. Abih bang phrâo sel, kiăng gơmơi pơtô ană bă gơmơi. Kiăng ƀing mơnuih ka đaŏ, ƀuh gơmơi tơlơi hơdip hiam. Ñu či bơni Ih. Ơ Khua Yang, gơmơi jao pơyơr abih tơlơi iâu laĭ anai, amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kơ abih bang ta tơber, jal wơ̆t lăng. Hơdră tal sa mơ̆ng tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ ƀing ta abih laih. Ta mŭt nao tŏ tui hơdră tal dua, jing kơ hơdră ƀơ̆ng pơgop hiam klă. Ƀing ta mŭt nao, ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč Ơi Adai, rơkâo abih bang ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt amăng hră Adoh mrô 270. Hlâo ƀing ta ƀơ̆ng pơgop hiam klă. Ta adoh abih jơlan. Hră Glaĭ Dơ̆ng mrô 270, akŏ ñu Ƀañ Tơpŭng Hơdip. jao kơ ding kơna Ơi Adai ngă phet ƀơ̆ng pơgop hiam klă. Rơkâo ƀing tha yang anai djru bruă. Yua kơ tơlơi kâo pơtô kơ ƀing gih, jing tơlơi kâo hmâo tŭ mơ̆ng Khua Yang. Mlam arăng blŭ Khua Yang Yêsu ñu mă ƀañ pŭng, laih anŭn bơni hơơč Ơi Adai wơ̆k hĭ laih anŭn laĭ: Anai nê drơi jăn kâo hmâo pơčah laih yua ƀing gih, ngă tui anai bĕ kiăng hơdơr kơ kâo. Kar hăng anŭn mơ̆n giŏng kơ ñu ƀơ̆ng huă mlam, ñu mă kơčŏk laih anŭn laĭ: Kơčŏk anai jing tơlơi pơgop phrâo Ơi Adai pơsĭt hăng drah kâo. Tơdah ƀing gih mơñum, ƀing gih ngă tui anai bĕ kiăng hơdơr kơ kâo. Ƀing ta pĭt ta iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama ană mơhiam, gơmơi bơni Ih hmâo pha brơi tơlơi pap Ih prŏng biă mă kơ gơmơi. Gơmơi năng lăp Ih tơm pah djai gơmơi wơr apui laih. Samơ̆ yua tơlơi pap Ih pơklaih ƀing gơmơi. Ih pơjing gơmơi jing ană plơi pla Ih, yua tơlơi pap Ih. Ih pơjing ƀing gơmơi jing kơnung djuai Ih, yua tơlơi pap Ih, bơni Ih Khua Yang. Ră anai gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ, hmư̆ pơhiăp giŏng laih. Gơmơi či ngă pơhơdơr glaĭ kơ phet ƀơ̆ng gŏp mơten, lir bĭt Ih, ơ Khua Yang, Ih pap brơi kâo rĭm čô gơmơi ka tŭ mơ̆ bruă gơmơi ngă, ka hiam ƀơ̆n pap Ih. Čang rơmang Ih pha tơlơi mơyun hiam Ih kơ rĭm čô gơmơi. Ră anai gơmơi či yua ƀañ pŭng anai. Ơ Ama, Ih hrih bĕ ƀañ pŭng anai jing drơi jăn Ih, hrih bĕ ia anai jing drah Ih. Gơmơi ƀơ̆ng mơñum lir pơgop bĭt Ih kiăng mă pran tang tơlơi mơyang Ih. Djru bĕ gơmơi kiăng pơgiŏng hĭ bruă Ih hmâo jao, phai rai ran anăn Ih. Gơmơi bơni Ih, lăp ƀơ̆ng mơñum anai, iâu laĭ Khua Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta adoh, tơlơi adoh mrô 52. Tơlơi 52 abih laih, ka giŏng bruă ta tơlơi 54 dơ̆ng. Hmâo mơ̆n hlơi ka mă ôh, yơr tơngan kiăng hmâo bơni ba nao. Hăng tơlơi pơpŭ mơ̆n ƀing ta gŭ dơ̆ng. Ƀơi mlam anŭn Yêsu mă ƀañ phŭng Ñu laĭ: Anai drơi jăn Kâo hmâo pơčah laih yua ƀing gih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr Kâo. Hăng tơlơi đaŏ gưt asăp tơlơi Ñu kâo ƀing ta ƀơ̆ng. Rơbih abih bang ta dŏ be̱r. Ƀing ta pŏk tơlơi adoh mrô 100. Mrô 100. Ta abih 100 laih, ta adoh tŏ tui dơ̆ng 101. Hmâo mơ̆n hlơi ka mă ôh yơr ngăn. Hăng tơlơi pơpŭ ƀing ta gŭ dơ̆ng. Giŏng kơ Ñu ƀơ̆ng huă mlam, Yêsu mă kơčŏk Ñu laĭ: Anai jing drah tơlơi pơgop phrâo Ơi Adai tuh brơi ƀing gih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr kơ Kâo. Hăng tơlơi đaŏ gưt asăp ngă hơdơr Ñu rơkâo ƀing ta mơñum. Ƀing ta pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ơ Ama gơmơi. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh amăng lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi kơ gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih ngă soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lê̆ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih mơ̆ng đưm đă hlâo, truh pơ adih nanao. Amen. Kâo abih bang ta dŏ be̱r. Ta pioh glaĭ čŏk ƀơi grê ƀing ta. Hmâo tơlơi pơtă anai tŭt. Tơdah ƀing gih ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng anai, mơñum čŏk anai, brơi ƀing gih rao rai tơ Khua Yang Adai. Rơkâo tơlơi khăp pap mơ̆ng Ơi Adai pha brơi rĭm čô ƀing ta. Kiăng ƀing ta hmâo khĭn nao ră ruai kơ mơnuih jum dar ƀing ta, kar hăng ƀing ta pap kơ ñu huĭ nao war apui. Tơdah sa čô čơđai, ñu lê̆ amăng luh, ƀing ta huĭ ñu lê̆, ƀing ta mă ñu. Ƀu phara ôh, hrup anŭn mơ̆n ƀing ta či rao rai kơ mơnuih pơkŏn kiăng thâo krăn anăn Ơi Adai, kơjăp lơ̆ pô lăng. Jing kơ ƀơ̆ng tơlơi pơgop hiam klă. Hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp hmâo pơtă kơ abih bang rĭm čô ƀing ta. Kôrintô tal 1, črăn 11, jơlan 26. Hlơi ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng mơñum kơčŏk, brơi ñu ră ruai anăn Khua Yang Yêsu tơl ñu rai dơ̆ng. Ih, kâo, ƀing ta jing ƀing đaŏ kơ Khua Yang Yêsu, ƀing ta ƀơ̆ng laih ƀañ tơpŭng. Bruă kơ rĭm čô ƀing ta kiăng pơhaih, pơthâo brơi lu mơnuih hmư̆, lu mơnuih thâo anăn Khua Yang Yêsu hlâo kơ ñu či rai dơ̆ng. Mông anai, kơ rĭm čô ƀing ta jing mơnuih đơđa, ƀu thâo phê pho, ƀu thâo ră ruai, ƀu thâo ngă gơ̆ng jơlan ôh. Samơ̆ sa mơta bruă ƀing ta thâo ngă, anŭn djru pơgop amăng gơnam. Hlâo ƀing ta nao amăng tơlơi djru pơgop, rơkâo kơ năm čô tha sang yang plơi. Breng sa, Breng dua, Breng klâo. Rơkâo kơ tha sang yang Breng sa, Ama Lơ̆ng, Ama Ham. Plơi Breng dua, Ama Nik hăng Ama Bích. Breng klâo, Ơi Latis, Ama Lơ̆ng. Năm čô ƀing ta đĭ pơ anăp. Ƀing ta hrŏm hơbĭt djru bruă mă kơ tơlơi pơgop, djru kơ ayŏng adơi ƀing ta ră ruai tơlơi phrâo hiam. Plơi Breng ƀing ta anŭn jing hrơi anai, jing kơ djru pơhaih tơlơi phrâo hiam anih gah ƀơi Sâo, Ia Ƀă, Ia Hrŭng. Anŭn jing kơ anih trách nhiệm plơi Breng ƀing ta čang pơklaih mơnuih ngăt mơnuih. Laih anŭn gah ƀơi Sâo. Ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt amăng hră Adoh mrô 210. tơlơi Ơi Adai pơhiăp čih tui anai, amăng hră Mathiơ črăn 9, jơlan 37 hăng 38. Laih anŭn Yêsu laĭ kơ ƀing ding kơna Ñu: Bơyan puă prŏng biă mă samơ̆ ƀing puă jing ƀiă đôč. Tui anŭn, yơr rơkâo bĕ Khua Yang bơyan puă pơkiaŏ nao ƀing hơpuă pơ bơyan puă Ñu. Ƀing ta pơgop hơbĭt hăng tha sang yang, rơkâo kơ ơi Đưn đĭ kơ anăp anai iâu laĭ pơyơr gơnam djru bruă ră ruai tơlơi phrâo hiam. Ƀing ta hrŏm hơbĭt hăng kâo. Haleluya, haleluya. Ơ Ơi Adai ah, gơmơi bơni kơ Ih lu lin mă. Kơyua kơ tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih hmâo blơi gơmơi hăng drah yom pơphan Ih. Hmâo iâu ruah mă gơmơi jing ană mơnuih dưi dŏ amăng tơlơi pap drap Ih. Khua Yang ơi, guah anai gơmơi hơ̆k mơak, gơmơi dưi dŏ ƀơi plă tơkai kơ Ih. Gơmơi rai pơ anăp Ih, gơmơi rai kơkuh pơpŭ Ih jing Ơi Adai gơmơi. Khua Yang pô pơklaih gơmơi Ama. Dôm bruă gơmơi hmâo ngă laih dơ̆ng mơ̆ng hơdră tal blung truh kơ mơnit mông anai Ih pha brơi tơlơi mơyun hiam Ih kơ tơlơi kơkuh pơpŭ, ơ Khua Yang ah. Ƀơi mơnit mông anai, kâo či hiăp pơyơr đĭ kơ Ih, gơnam ƀing ană bă Ih hmâo pơyơr laih kơ Ih, kơyua kơ bơngăt ană plei pla gơmơi. Kơnơ̆ng djuai ană čư̆ gơmơi, ƀu hmâo hlơi ôh dưi nao pơklaih. Ƀu hmâo hlơi ôh dưi nao ră ruai tơdah gơñu, tơdah Ih ƀu pơkiaŏ nao. Rơkâo Ih mơ̆n Ama, Ih djru tơ̆ng krah amăng plei Breng 1, Breng 2, Breng 3 gơmơi. Djru kơñăm ană anih gah ƀơi Săo, Ia Rŭng, Ia Ƀă. Gah asar gơmơi ƀu dưi hơget sa mơta gơmơi dưi ngă, gơmơi jing ƀing mơnuih mlŭk mgu, ƀing mơnuih mơtŏ juăi, ƀing mơnuih tơbiă mơ̆ng rŏng ƀâo rŏng rơmô ƀu thâo phe pho. Samơ̆ Ih iâu gơmơi, Ih mơdưm dăp, Ih jao bruă gơmơi, Ih kiăng gơmơi nao hăng pơklaih bơngăt mơnuih. Găn mơ̆ng prăk kăk ƀing ană bă Ih hmâo plĕ laih ƀơi kơdŭng anai, kiăng ba glaĭ bơngăt ană plei pla kâo glaĭ kơ Ih. Hlâo kơ Ih či rai dơ̆ng tal dua, ơ Yêsu ơi. Ih ngă bĕ bruă anai. Gơmơi ƀu dưi ngă hơget sa mơta ah, gơmơi kơnơ̆ng blĕ ƀơi kơdŭng đôč, samơ̆ Ih dưi ngă abih bang bruă yua kơ mơ̆ng prăk kăk 1000, ƀôdah 10.000, ƀôdah 5.000, anai dưi ba glaĭ bơngăt ană plei kơma gơmơi jing sa tơlơi yôm phăn Ama ơi. Ama pơyơr jao klâo pă ayŏng adơi hmâo mă laih prăk kăk anai. Ama ah, pơyơr kơ Ih kiăng Ih djru mơ̆n kơ pul ƀing ngă bruă tơlơi ră ruai anai, yua dră prăk kăk anai djơ̆ tui hăng tơlơi Ih kiăng Ama ah. Kâo pơyơr jao mông hiam klă amăng tơngan Ih mơnit mông anai. Gơmơi sa pơkŏp hrŏm hơbĭt, gơmơi iâu laĭ bơni anăn yom Yang Yêsu Krist. Amen. Hơdră mơ̆ng tơlơi pơjơnum amăng dua hơdră kơkuh pơpŭ hăng ƀơ̆ng gŏp hiam klă laih anŭn djru bruă ră ruai tơlơi phrâo hiam. Abih bang hơdră hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Blung hlâo ta abih, pơala kơ sang Ơi Adai hiăp bơni. Blung hlâo bơni hơơč kơ Ơi Adai hmâo tăt gai wai lăng ƀing ta hmâo tơlơi pơjơnum mơ̆ng blung abih hơdră hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Bơni ding kơna Ơi Adai iâu laĭ, pơtô pơhrăm ƀing ta boh pơhiăp Ơi Adai laih mơguah anai. Bơni kơ abih bang pul adoh, pĕ gong bruă, laih anŭn mă rup, dah rup. Abih bang bruă ƀing ta ngă mơguah anai jing hrup hăng mơnơ̆ng ngă yang kơ Ơi Adai. Čang rơmang Ơi Adai mă tŭ, laih anŭn tuh tơlơi mơyun hiam kơ abih bang ƀing ta. Abih hơdră ƀing ta kơkuh dơ̆ng. Ƀing ta adoh Haleluya jơ̆ng ding kơna Ơi Adai hơơč tơlơi mơyun. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Khăp ta biă mă. Haleluya. Kâo kơkuh Ơi Adai klâo yang pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Ơi Adai Ama. Tơlơi pap rơbeh bai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist. Tơlơi lir pơgop hiam dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih tar ƀar lŏn tơnah. Laih anŭn abih bang anih hmâo tơlơi jơnum guah anai. Rĭm čô mă tŭ tơlơi pơhrăm ngă tui tơlơi Ih kiăng. Čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Ƀing ta dŏ glaĭ ƀiă, hmâo tơlơi pơtă ƀiă mơ̆ng pô čih hră.